frá þessum lágpunktum sem við náður hann í Köln og bara aftur um 20 ár. Ertu að segja að það hafi alltaf liðið illa eða þú veist út að mér hljóma eins og hafi alveg verið bara frekar feskur? Nei, ég held ég að hafa ekkert áttum mig á því með liðið illa. Það er verið svolítið stóri faktorin sko. Ekki fyrir en að það koma á full og þú veist, bara sem þeirra einn stór, hérna, einn stórt moment í mínu lífi þegar hérna, þegar mamma mín er fyrirfara sér. Þú veist, þá hvernig setji upp grímu, verð svona vitna að þessu öllum mann og setji upp grímu bara, þú veist, 15 ára gamall skilurðu og bara heyrðu, hérna ég gæti ekki skilurðu, þú veist, bara, ég bara harður að mér skilurðu. Ég náði bara að setja og náði bara að bæla beislu tilfengina niður og þá fer ég bara beint um að hugsa um systir mínu, skilurðu. Systir mínu sofandi í herbyggi, hún má ekki sjá það. Búm, inn, skilurðu. Og þannig rauninni funkar allt með líf, orðið bara næstu í tilfinningar bældur, skilurðu, en meðvitað raumirunni að ég tilfinningu vera, en svo allt innu svo kom á mötið sem ég brotna, þá brotna ég almennilega, skilurðu. Og það er bara, hversu að ég kannski bara haldi að ég sé svona, skilurðu, þanga til að ég rauninni lendur núna botninum og get bara að díla við sjálfum, bara hérna, hvaða típa er hvað og akkur er í svona. Já, það breytist nú seint að fólk kom manni á óvart. Gestur minn í dag, hann Björgvin Páll Gústafsson, hann er hornsteinn í íslensku samfélagi fyrir mér. Ég horfði á hann í marki íslenska handboltalandsliðsins og liðið sem heild á smá stað í hjartamanns og þeirra sem fylgdist með olympíuleikunum í Peking 2008. Tenging mín við Björgvin var ekki nein önnur en að horfa á hann spila handbolta og frá mínu sjónarhorni leitið út eins og gaur sem var bara búin að finna sína hillu og skaraði fram úr því sem hann gerði. Það sem ég segi nú í kjölfarið rengir það ekki á nokkurn hátt, en þegar einhver hefur setning á því að segja frá því hvernig allt leit út að utanfrá, þá fjallar iðulega næsta setning andstæðuna sem á sér stað á bak við tjöldin. Í langan tíma hef ég reynt að láta einkenni andlegt og líkamlegt hrun sem vind eyru þjóta. Fyrir utan erfiðleikana sem fylgja því að eiga við öll þessi einkenni er orðið alltof erfitt að reyna að halda haus og láta eins og ekkert sé innan liðsfélagana. Nú, þegar mesti gráturinn yfir staðinn, átta ég mig á því að ég kom með algjört ógið á sjálfum mér. Eða öllu heldur þessum brjálaða handboltamanni sem ég bjó til í þeim tilgangi að slökkva á líkamlegum og andlegum vandamálum sem ég hef glímt við í áraraðir. Svona hefst bókin hans Björgvins, Án Filters, þar sem hann rekur átakanlega æsku sína og sína leiðir til þess að kópa við áföll og aðstæður. Leiðir sem byggu til karakterinn sem ég horfa á í markinu á olympíuleikunum, en sömuleiðis manninn sem brotnaði niður og kom með ógeð á brjálaða handboltamanninum sem hann hafði búið til. Björgvin er búinn að eyða síðustu mánuðum í að gera upp æsku sína og segir frá því ferðalagi á mjög einlægan hátt. Það er ansi margt sem komur á óvart og sömuleiðis margt sem hægt er að læra af svona frásögn og hann hluta til felst lækningin í frásögninni sjálfri hjá honum Björgvinni. Við fórum þó víðar völl og snertum á léttari málefnum en harmleikum og erfiðri æsku. Björgvin er að sjálfsögðu þekktur fyrir innrás sína á gelmarkaðin með Loga Geirs. Þegar þeir félagar sættu sig ekki við framboð hárvörumarkaðsins og bjuggu til sitt eigið gel undir nafninu Silver. Gel sem fór ósjaldan í hár þáttastjórnunda. Sömuleiðis kemur óvart hversu við að Björgvin hefur farið ásamt til að ljúka einkaþjálfara, íþróttaþjálfara og viðskiptafræðinámi. Þá var hann verðlaunaður með hæstu sveinsprófseinkun sem þá var gefin í bakstrinum og dúksaði sem iðnemi í MK. Ég ekki búinn. Því Björgvin vann nemakeppni Kornax í bakstri undir strangri handleiðslu meistara síns Jóa Fel. Hversu gott mix af meistar og lærlingi, Björgvin Páll Gústafsson og Jói fucking Fel. Af hverju er ég að tala Jóa Fel og hveiti og svo núna saffran og ketóréttina þeirra? Það er á tveimur ástæðum gert, annars vegar er þátturinn í bóði saffran og hins vegar er Björgvin mikill saffranmaður sjálfur. Háður saffran að einu sög. Hann tileinkar sér targetet keto mataræði sem við ræðum hér á eftir og gaman frá því að segja að saffran býður einmitt upp á keto rétti, kjúklingarétti sem og bökur, einnig vegan bökur og vegan borgara og sjálfsögðu hérna marg rómuðu og geysivinsælu tandoori rétti sem eru upphaf og ástæða staðarins. Þetta er ekki texti sem við senda á mig, ég er bara í einhverju lýsingar orða flæði hérna. 25% afsláttur af þinni pöntun í Safran appinu og heimasíðinu þeirra safran.is með kóðanum SNORRI. Fyrir ykkur sem kreyfið skammtinn ykkar af Origo auglýsingu, þá er Origo staðfastur og traustur styrktaraðili þáttarins að því er veriðist endalaust úrval á netverslun.is og í verslunum Origo. Vörur frá framleiðendum eins og Bose, Samsung, Sony og Canon. En Origo er ekki bara verslun, Origo er leiðandi þjónustu fyrirtæki í upplýsingatækni og starfar sem tölvudeild rúmlega 100 fyrirtækja. Það virðist hans stór biti að taka að sinna þessum 100 fyrirtækjum, en í sínu liði hefur Origo 100 hugbúnaðsérfræðinga, 150 ekstra þjónustu sérfræðinga sem er víst orð og 200 ráðgjafa í hugbúnaðalausnum. Og hér sit ég,
Aðleitt. Eins og fætur toga opnar í nóvember Spánnýja verslun á heilsuhæðinni í Kringlunni og þar með eru þau á þremur stöðum, Bæjarlind, Orkuhúsinu og Kringlunni. Út nóvember geturðu nota afsláttakóðan Snorri fyrir 15% afslátt á heimasíðum þeirra göngugreining.is eða úthald.is hágæðavör sem fljótaðarnum svo að gera að nýta sér afsláttin. Þar með sagt byggði ég að vel að njóta stundarina sem ég og Björgvin áttum hérna saman. Ég hafði virkilega gaman að þessu spjalli og í alvörni, Jói Fel, ef þú ert að hlusta, þá þarfti ekki annað en að hugsa til mín og ég mæti að skreita kökur með þér. Björgvin Páll Gústason, handboltamaður, góðu gaur og meistari með meiru, gjörið svo vel. Björgvin Páll Gústason, vissirðu að þetta voru fyrstu þrjú orðin sem sögð voru í þessu podcasti? Ekki þessum þætti heldur bara í upphafi podcastins var Björgvin Páll Gústason það fyrsta sem hann sagt. Veistu það? Já. Þú veist það? Já. Og það sat lengi í mér sko. No. Ég vissi ekki það hverju. Það að trufla með alveg þá út í hitti hinn Björga. Já. Ekki Björga Halldórs, heldur Björga Krossvit. Og það var að fyrst mér sagði það sko. Þannig hérna, þetta er búið að sitja við limur og þetta tengi kom ekki það en að ég er svona mikil aðdáðandi líka. Já, nei, það var sko, það var engin, þetta var bara eitthvað, það var eitthvað bara svona, veist, átti ekki einhvern svona vin sem að fær mörg viðurnefni. Mm-hmm. Björgun var einhvern veginn svona smá svoleiðis og bara, þetta var í móð, ég ætlaði að klippið út sko, ég eitthvað, já, Björgun Páll Gústason og sem bara, æ, fólk er ekki að fara að fatta, veist, fólk er bara að hlusta á hvað hlaðavarp og þetta er bara ruglandi en ég ákvað svona að hafa þetta með, þetta var bara einhver ég ætla ekki að segja engómort, það var bara eitthvað glens og hérna ég mjög gaman að þessu, sérstæðlega þegar ég sá hérna bara daginn, það kom einhver mynd af mér í Morgunblaðinu held ég og undir stofið mitt Björgvin Karl alveg rétt, þú sendir mig það já, og þá svona, heyrðu, það fekk ég allir í andli þetta er svona Við erum ekki margir björgunum landinu, þannig að það málur auðvitað kollega saman, það er alltaf leið. Já, einmitt, já, en þetta var nú bara í góðu gamni gert. En hérna ertu komin, það er svolítið skemmulegt. Já. Og áður en að við köfum svolítið út í stærri málefni, ekki það að þetta sé eitthvað minna, þá vil ég eiginlega bara fá silver söguna á hreitt. Svona í kjölfar nýja ársins. Já, í nýja ársins. Já, heyrðu, já, það var grín eins og margt annað og sem var vatt upp að segja á Já, mikli vinnir og hérna og það komum fór ykkur sögur að stað já, við erum mörgum að segja að hann var að gerast í Hárgjöl blandi ykkur tegundu saman og ég var nú að gera það sjálfur það sem að gel og Hárgjöl Hárgjöl og síttháran eitthvað sem að svona með myndi gera hvernig að fara með og þannig ég var að gera það saman En fólk með síttháran, það notar Hárgjöl Já, ykkur er og þetta stelpun þekki þetta betur, það komum svona lítil hár upp já, og ég var í vesinu með þau og þá hérna var ég ykkur svona miksi líka Og svo hérna sá kom einhver greinum að logi var nú að blanda sjálfur eitthvað og þá sagði ég við hann að veitum bara kom með línu og hann lóaði því og svo kom bara þannig að þögn og svo varð grínið að viskið humið því ég var sjálfur í viskið að fræða þessum tíma og við erum svona frekar virkjur og svona höfum gaman lífinu þannig við ákomum að taka þetta lengra og kannski fórt of langt, við seldum 35.000 dósir á Íslandi þannig hérna og stoppum held ég bara hardum tíma því að við vorum búin að fá allt það útrúr sem við vildum, við vorum allir ágóðu fór í Fór í góð gera mál og við fengum svona reynsluna að stóna fyrirtæki og svo bara stóra pointi þess að það var úkslega gaman og það byggjum við eitthvað svona algjörlega nýtt og þetta kannski ekki ólíkt í koncept sem ég að gera núna, ég að fá alls konar fólk með mér lið sem tilbúið að hjálpa við að gera skemmtilega hluti og þarna var skemmtilega tæki bara á flottu mómenti og sem, ég mjög hérna, gaman lítið bak og eiga ennþá Hárgjöl inn í bílskúri eða geggja sko. Já, átti ennþá einhverja dósir? Já, ég heldur 10 dósir af öllum tegundunum. Já, ok. Hvað endaði þetta eftir mörgum? Fjórum? Endaði fjórum, já. Svo komu sturtsápur og svona, en þetta er svona ykkur var að vara að stoppa ára það var það mikið en við heldum að bara hætta hárinn tíma því en ætla svona verkefni getur verið stort og vilt þannig að við erum bara stoppum þegar þetta komið í þetta þessa stærð og en þú veist það kannski mikið sens að taka þetta ennþá lengra en okkur fannst það flott, við vorum að gera okkar líka vorum athöfnin handbolta, þannig að við Sýnda fókusin á það. En þið voru alveg á baku þetta gil, þetta var ekki eitthvað svona, þú veist, þessi Hárgils framleiðandi fekk eitthvað til að fronta þetta. Nei, þetta var eins rátt og það verður. Ég hringdi bara mjöll frigg, bara á þeir vissu ekki að vera að tala þeir lópaði sig bara að mér sko, og svo bara það er svona, einhver efnafæðingur að koma til eitthvað nýra morgun, jú, tjekka honum, og þá allir njú, ég veit hvernig gerir gil, og svo bara þróast það bara ef við vorum einhvern veginn. Þannig að næstu í smakka gili sko á tímbil þannig að enda Þið voru alveg í svona testingferlinu öllu sko, það var bara litaferli og ég vissi ekki að það er svona skoðun á gili fyrir að koma í framleiðstuna á mjöll frigg og pakka þessu sjálfur inn einhvern veginn að merki þetta og hafa gaman sko það var þetta bara algjörlega gali ferli sem að maður þar slega minna sig á því að hann logi fjallamni bókinu sinna sínum tíma einhvern veginn hvernig þetta var og þetta var 2007 svolítið pakki sko ennþá, öllu blastað og þetta var geðið sko
En hvernig, sko, út að þetta var svo vinsælt eða allan í kringum mig, þú veist, ég fór bara í hug upp skeifinu og kefti þetta og bara allir vinahópurinn líka og bara, þú þurftir að nota silver, sko en hérna, þú veist, þarna var engin eitthvað svona áhrifavald af markasetninga eitthvað svo leys, var þetta bara að halda einn stórt partí og hægt er og fá miðlana til að fjalla það ja, það var svolítið þannig, sko, þú veist, það var bara og svo erinni, þú veist, reyndum við öll markastíkni bókinu sem við kunnum, sko, við vorum með, þú veist svona pappírsfígurur, þú veist, real size sem er svo bara stóli og hagkup og þá kom bara frétt að vissi að búa að vera bara ræn okkur og svo maður að setja popp í einhverjum partíum á miðlunum og þannig hérna, þetta var bara svona svolítið gamla leiðin en í rauninni var þetta bara verkefni sem að spratt bara upp einhvern veginn ógsta hratt og við kontrolum ekki neitt, sko, það var bara einhvern veginn sem að 35.000 ógsta seldar eru 10% þjóðinu, sko, þannig að þetta eru tölur sem eru svolítið galnar. Er það mikið í þessum heimi líka, það veistu það? Ekki hugmynd, sko, þú veist, ég heyri bekka með það, hvernig það er Já, þá hann finnst þess að töl Já, 30.000, emmi, eins og segir, það er 10% þjóðinu, það er nú alveg það hljómar eins og sé alveg árangursríkt. Já, það hljómar þannig, sko, og tilfinningi var líka þannig, en það var svona ekkert erfitt að stoppa þetta því að það var hellingsvinna sem var bak við þetta og þú veist þetta þannig vinna að þú veist annað bara gera þetta lifabröðin einhvern veginn eða hætta þessu þú veist þetta var svona hliðaverkefni sem var bara óks og óks og óks þannig við svona heldum stoppa á fullkomnum tíma og ég er ennþá að fá að skilja bara á Þýskalandi með þú veist ykkur silfur, auðið silfur þannig að hérna ég held ég losna aldrei við það en kannski það svona breytist þar að ég breytum árgreyslu og ég kannski reynda núna komin í krísu aftur ég kann ekkert að greiða mér og ég svona smá í vissinu við að hvaða típi ég á að nota og þannig þú kannski segir mér það hvað þú ert búin að nota Já, við skulum fara yfir að hérna eftir það er okay. mörg tryggs í þessari bók en ég var þetta ekki líka þannig að mér minnir að það var atvinnumennir okkar frekar en eitthvað annað Það sem að Logi Geirs er að blanda þessum gelum eitthvað saman eða tala hvað þetta er mikil einhver svona leyni blanda og mér minnir allan að svona í minningunni sterkast að sæga núr þessu svo að þú veist, þarna vorum við bara með eitthvað gæða sem var alltaf með geggjað hár og hann var bara búin að finna réttu blönduna og hann var bara búin að blanda saman allir sem gelum fyrir þig og eina sem þú þurftir að gera er að kaupa bara þessa dollu og þarna varstu bara með einhverja heilaga þrenningu af einhverjum hárvörum sem var bara virkaði. Já, og þetta er henni, þegar við förum í þetta ferli þá sendir hann mér dós til Íslands og við fyrir með það bara og heyrðu, við viljum hafa þetta bara svona og það var þetta mix sem hafa bara búið til sko. Þannig að við hérna erum í já, bara þegar prototípu sem hafa bara einhver svona loga girs gel bara heima gert sko og heyrðu, getið bara svona, getið það það var útgangspunkturinn sko En af hverju dregur hann þig í þetta með þér? Ég er dreg hans svolítið með mér sko já. Ég heyra hugmyndina og ég er svolítið svona marketing sinnaður, hefur gaman að svona skemmtilegu hugmyndum og að gera eitthvað svona og gera stórt og mikið sko og hann allir Logi er mikill dúr og ég veit alveg hvað ég fekk í honum og sem vorum góði vinnir og erum góði vinnir og hérna var mikill tengsli myndið hversu tíma þannig að hérna þetta var bara eitthvað skonar vina grín sem að sem ég vatt upp á sig Og þetta er vantalega eftir, er þetta ekki bara rétt eftir olimpíuleikana? Jú Þannig að hittir Silver í vísar í Silver medaljana? Já, og svo er það bara, það er líka hann að kemur inn, þetta er til timing, er bara rétt tímasetning á öllu sem að gera það er hvernig hlutni funkar best þegar tímasetning er rétt, hvort sem eru slæmir að góðir, það kemur bara ljós eftir á en tímasetning er rétt fyrir góða hluti, þá funkar það og þetta funkar að því og hérna og mjög glæði það Já, þú ert búin að setja bara tjekk við hárgelin og hárvöru bransan í bíli og í bíli en núna ertu að gefa út bók sem ég með þetta fyrir fram mig og þú ert síðarður á kiljunni hvar svona nú er ég búin að lesa þessa bók og hún fer eiginlega bara yfir bara alla þín ævi, þetta er rauninni bara ævisaga þegar Jú, sko, orðið ævisaga er rosalega erfitt orða að nota þessu sammingi þar sem ég ennþá krakki okay, ég 34 ára og þetta átti aldrei að verða bók í fyrsta lagi sko og hérna og þegar ég lendi ákveðinu botni og það fyrir ég að skrifa mig frá vandamálum og tölva mínu minn besti vinur þegar kemur að lesa vandamál og hérna eða bara þeim besti vinur? Já, það er bara líka skulum bara vera hinskilin hann hérna og svo enda það einhverju svona 100 sína stöffi vörðskjali sem að einhvern veginn þróast út í það verða bók og bókin er við tölum bara það, þá var hún í rauninni meira uppgjör heldur en einhver ævisaga uppgjör við svona kannski fortíðina líka og það ferð sem er í gangi Þetta er ekki hetjusaga, þetta er ekki handboltabók, það er bara ákveðin smá partur af allri heildinni. En í rauninni er þetta það sem fólk vill að það sé í rauninni, hvað það sé sjálfshjálparbók eða ævisaga eða að maður kalla það sem vill, en basically fyrir mér er þetta uppgjörum mitt við ákveðin hluti í fortíðinni, þetta er uppgjörum mitt við nútíðina líka sem það sem er í gangi núna og ferli sem er í akkord núna bara áhugast og ég gat þetta ákveði hverju myndi stoppa, markmið mitt var alltaf að
þegar að komi bók út úr sýrunni, hvað ég ætlaði að stoppa og veist, hver er fullkomna tímasetningi fyrir þetta veist, það fann fatta að það bara svona ferli það það ekki til, þetta bataferli þetta ferli og það stoppar aldrei og fólk hættir aldrei að vinna sjálfum sér, fólk sem sé komið kannski stað núna sem ég líður alveg ógæslega vel og sé líklega aldrei betri stað en andra líkamlega það ferli en þá í gangi og ég held að fólk hættir aldrei að vinna sjálfum sér og þessin fannst bara tímasetningi fullkomin núna Það gerist rosalega hratt, þú veist, ég ætla bókin, sem sagt. Bókin, öll bara í raunni frá því að hún varð hugmynd hjá mér í hausnum og þá hvernig að koma hún út og þar fekk ég bara frá bara hjálp frá Sölva Tryggva í öllu ferlinu því að ég raunni, hann fari bara gróft í það, þá raunni bara lend ég í að vera á botninum, andlega líkamlega einhvern veginn á þessum mómenti sem að, já, rosalega þekkt núna í að samfélagsmiðlunum, það sem ég lendi í að svona ofsakvíðakasti kringum stórmóti handbolta í janúar núna þessu ári og spóli tilbaka, legg svo þetta sjálfum mig bara í sófan og bara pikkinn í töluna bara hvað gerðist og hvenær byrjaði að gerast og stoppaði ekki að pikka fyrir en að ég var bara búin að díla við þessi margt og úr var eitthvað skonar ja, texti sem var ekki í yngu samhengi og þá fæ ég bókina Sölvi hendunar og verið að lesa hana og tengi við eina setningu sem hann sagði á mér næst ég var nú von að vera með krabba minn Já, til þess að fá vorkunina til þess að fá og bara svör og þá fekk ég tingunum Sölva og þá svona heyrði, já, þetta svona leið mér nákvæmlega og fannst það bara að geta gert mér góð skil og sett allt aðtilisprest stöffi bara í samingi til þess að þetta myndi meika sens fyrir, já, mér venilega mann Það einmitt þvílíkur staður til að vera á, sko að maður bara er einhvern veginn það þjáður og þjakaður að maður bara vonast til þess að fá einhverja bara svona, hvað segir maður, samfélagslega viðurkennda greiningu Algjörlega, og þetta þar og þar kemur svona sjálfsvorkunarleikurinn inn í dæmi allt saman og svona komast út úr honum og veist, átta sig aðeima og hvernig hvar vandamálin lágu í rauninni í grófum dráttum og þetta var ótrúlega erfitt ferli allt saman en strax svo ég byrja að pikka inn í tölvuna hvernig, þá hörinni öðlast þessum mikil vitund á öllu pakkanum og það sem ég kannski besta í þessu öllu saman er að ég hef tæki höndunum með því að ég ætla þeirri átjónara þá öðlast ég rétt á því að sótt öll mín skjöl inn í kerfið frá ég krakki og þessi skjöl sæki ég inn í kerfið fyrir fjórum árum síðan þannig ég get svolítið fara að kafa ansi djúft ekki bara í minningabankan heldur bara í skjölu mín og skoða basically hvað var að mér þegar ég var 6 ára umsagnir frá einhverjum svona yfirvöldum og... já, frá kennurum, frá barna og úlingageti það sem ég var inn í 8 ára gamall og bara hóðist, allt frá umsagnir kennurum frá sveitabæjunum sem ég var á þannig ég gat svona svolítið sett í samingi og greiningarnir í dag og allt öðrislega voru og svolítið greint mig samkvæmt þessum nýjustu greiningum auðrunum, hvað sko svona já, út af þessum gildum sem voru í gangi í gamla dag sko, við erum gæstlega með gamla dag Já, einmitt þegar að, veist, ég, það var náttúrulega bara tímabil alveg eins og vorum að upplifa með hérna fótboltastrákana á EM og HM og allt þetta sem bara öll þjóðin samstillt að það bara hvetja áfram og fylgist með, það var það þannig með handboltastrákana 2008 á Olympíuleikunum og ég man alveg eftir, þú veist, þetta var bara það bara gerði vikuna manns að vit, mann hlakkaði til að horfa á veist, leikin gegn Spánverjum þarna eða á móti þessum og þetta var svona þvílegt tilhökkunarefni hjá mér yfir vikuna eða mánuðina að þetta væri að fara að gerast og að horfa á ykkur þarna bara á stærsta sviði íþrótta veist, var ég að horfa á hvernig til dæmis horfið þú á sjálfa þig þá, ert þú þarna í sjónvarpinu það sem allir er að fylgjast með þér ertu einstaklingur sem að þú veist, þú kannski þú vilt helst ekki vera í dag sko þessi 2008 típa tökum hana sem dæmi, talum sér þrið person alltaf voðalega flott það virkar, en þá er inni sko það er ég rosalega feskur og ég er svona einhvern veginn svolítið óhamlaður líka, ég er svona eitthvað sleppið mér svolítið og þetta típ er alveg genuine og er einni mjög genuine að skoða allir mér bara gott sér við gulli betra myndin það sem að ég er eitthvað einn svolítið fíbli í hópnum að taka myndi með LeBron James og eitthvað einn að það og ég var bara drull sko ég var drull saman allt eitthvað einn og bara ég var að njóta momentsins og en svo eitthvað einn kannski bara frá þessu momenti þróast þetta svolítið í aðra erunni mín tókstrita gegnum, já, gegnum bókina og gegnum svolítið lífi hefur verið að djögla báð með þessum boltum sem er fylgja því að vera brjálaði handboltamaðurinn sem að þú veist fær skot í hausinn og stendur af sér og hvernig öskar allt og alla og þú veist sparkar stöngina sko. Og í það að vera blíði ljúi fjölskyldufaðir með börn með þrjúbönd heima og vill vera smá trúður og léttur sko. Það djögla sér báð boltum er alveg challenge og
svona í seinni tíð og þegar svona handboltinn fór að taka meira og meira sessi einhvern veginn og fór að vera þingri og þingri andru mennsku og alls konar hluti sem að kannski gleðin ekki yfirgnæfandi, þú veist, pattur að því, að þá einhvern veginn fekk þessi handboltakarati stærra og stærra plass í einhvern veginn og var svolítið egoð var stærra og stærra og stærra, þú veist, þannig að það var alltaf svona hræðsla mín að hann taki yfir í rauninni. Og svo er hann í núna svolítið að jarða þennan handboltagæja og sína þennan alvöru gæja sem ég er, sem að ég er mín gildi, mína tilfinningar og alltaf stöf sem er svolítið inn í dag að tala tilfinningar og hérna og opna sig aðeins, en það er ekkert allir að því og bara þetta við samfélagsmyndast dæmi þá er henni svo mikið glansmyndum í gangi og sem er allir að þú mátt að posta það mynda þær í fríinu, þú veist, eins og þú bergur eppi og varðum ræða þess að mála eins og við erum ekki að fara eins djúpar en þú veist, það mátt að posta þær fallileg myndi fríinu fyrir mér, en síndu líka mótu, síndu jafnvægi mótu þegar hérna þú ert bara ekki strápar, skilur, saman svo bara hittir strákana, heyrðu, hérna, hvernig ertu, góður, skilur, ertu góður, skilur, nei, ég ekki spesmaður, heyrðu, akkurri, að bara svona, ok, dýlum við það, tölum við það, skilur, eitthvað. Þetta er okkur menning sem skapast innan liða líka og þetta er 2008 hópin sem dæmi. Það er bara, veist, það sem gerði okkur að góðu liði á bara þessi stemming og við bara tala um allt við allir einhvern veginn. Já, það. Já, og svo myndast, og það er alltaf stemming milli landsliða, inn í landsliðum og svo fyrirlandsliðum. Sérstari atvinnumennsku, það sem að, þú veist, eins mann stöði annars brauð er bara líka mottó og þú labbar inn í atvinnumennsku. Þannig að þetta eru svo margar típur sem þarfti einhvern veginn að rækta í rauninni og svo þarfti einhvern veginn að, þú veist, samt að halda í sjálfið og þannig er ég bara svolítið að opna á þetta allt saman og er einu ekki að spá í hver er að lesa hana, hvort sem maður handbolta á hámaður, þú veist, mamma, frænda minns eða skilur fórsetinu, sko. Þannig að ég held að sé án filters, sé svolítið ágætið snabna á þetta því að þetta gefur svolítið góð mynda, þetta er bara ég án filters og filterinir, þú veist, handboltamaðurinn og eitthvað annað, sko. Já, þú náttúrulega ert svo einu sem getur dæmt um að hvort þetta sé raunverulega þú án filters en hérna eftir lesturinn þá náttúrulega var bara mjög augljóst og þú ert að opna og segja frá ansi mörgum atburðum sem þú veist, þú þarft enga veginn að gera, sko. Og hérna þetta er náttúrulega mjög persónulegt og fer víðan völl. En hvar finnst þér þetta að vera svona út að verðum að tala ástæðan fyrir ég spurði með, þú veist, hvernig þú horfir á hennan 2008 Björgvin, út að ég að, þú veist, fyrir mér var þetta bara magnað, skilur, bara fyrirmynd í rauninni. En núna ert þú kannski að horfa á þetta sem bara svona, herri, þetta er ekki sá einstaklingur sem ég vil vera og ég er mjög fegin að vera, ég ætla ekki að segja laus við, en búin að þroskast frá þessum karakter í dag. Hvernig verður þetta til? Og kannski getur þú byrjað aðeins á byrjunni eins og bókin Kávasaldi í æskuna þennan. Að hverju komstu þú? Þú varst að kíkja í þessi skjöl og rifja upp bara þín svona bernsku ár. Já, við byrjum aðeins á kannski 2008 karaternum. Í rauninni, ég vil gefa mútur að vera tilfningu vera. Vera glaðu, vera þú veist með læti því að þetta er hluti af upplifuninni og hluti af listinni líka að vera hluti af leiknum og njóta leiksins. Það er okkur mörk þar sem að snúa að ég kannski að drulla yfir samherja, skilur, það er liggjalega mörki þú veist, ef ég segi bara, heyrðu, anskotum að gera, skilur, það er ekki ég, þú veist en það er hluti af því að vera sleppa sér þá kemur alls konar dót út, skilur þannig það er kannski það sem er munurinn á þessum passion íþróttamanni og kannski þessum neikvæða hluti á hann en þessi karti verður basically til þú veist, hann byggist upp frá því lítil alltaf handboltin er mitt líf, þú veist, í rauninni frá því ég Já, er erfiðastur, þú veist, orkan fær það að skína og svona losaðu morgunna þar og finn svolítið fyrst að lega mjög erfið æsku, þú veist, varandi margt heimilislífinu, svo erinni kemur því að útrásin fær svona pláss í handboltanum og bara íþjóðum yfir höfuð og þá losna svolítið egoið og það fær bara að vera þar. Ég þurfti ekki að vera slást á skólaurðun, ég þurfti ekki að vera nota orkuna þar og hvernig sínum og sanna. Þannig ego fekk sitt pláss svolítið í handboltanum og þannig að öll þessi brjálæðis effekt sem voru kannski í sem andráling fekk bara sinn stall í handballakallinu sko og svo skapar umhverfið í rauninni karakterin í gegnum tíðina, eins og mér skott með að fá skot í hausinn, þannig búin að smaldi umræðan þannig að bara þjóðfélaginu höfumisli og fleira og hérna, fá skot í hausinn 14 ára gamall og standa af sér og vera öskra og fagna fyrsta skipti einhvern veginn, fær viðbröð og hérna, þetta, þessi grjótarði mann, hérna, töffar er þessi og hann er tekið af sér fá Og þá allt í næst þegar þetta gerist, þá er það í undirmeðundinni að það svona gerir ég þegar þetta gerist. En raunni ætti ég bara að fara í gólfið. Ég ætti bara að leggjast niður, þetta vont í þetta pásu, heyrðu, gemið tær, skilur. Og það myndi líklega að hjálpa öllum öðrum því að það er rétta í stöðunni því að þetta eru stór alvarlegir höfðaáverkar, skilur, þetta eru alvarlegir hlutir. En í öllu ferlinu spáir ekki í því og umhverju mótar þig bara að þennan hátt, þú veist. Eftir að horta á kveik bara fyrir nokkurn tíma síðan, þá bara, heyrðu, ég fekk bara sjokk, heyrðu, ég bara Já, bara að fara í jörðina. Þetta er mjög alvarlega heldur en ég gerir mig grinn fyrir og ég búið byggjum bara ímynda mér sem ég á bara dansa og hoppa í fannskot í hausinn, sko. Og þetta er slið hlutin að brjóta hennan karti niður í svona móla og áttu hvað hann kemur og hann hefur alveg, þetta kemur alveg frá
barn og úlengild, þú veist, þeir eru átt ára. Þar byrja þessi típa að vera til sem eru inn í hinn típana sjálfum, sko. Af hverju ertu látin inn á bögl til að byrja með? Það eru alls konar bara örðurleikar heima fyrir og svo bara endurspeglast þar í slemri hegðun. Ég settur inn til að greina mig, fjekksjörn enga greiningu út af því að kerri var hans öðruvísi, það var svolítið mikið að bylustum og hérna ekki plástur alla og fó bara í svona sumar pakka hjá þeim og alls konar vitur sem að finna en fekk aldrei en offisjál greiningu og ég held svona að við ítt mönnum yfir svona yfir línuna að senda mig áhanga var þegar ég var nýf í skólanum áttara og veit ekkert akkur ég með nýf í skólanum það var bara einhver góð hugmynd sem þessi áttara gæði fekk sem að þegar átt að vera svolítið brjálaður sko, skilur svo, veist, og, en þessi gæja var samt 8 ára gamall alveg veist, greinandi bara í strætólinni heim, skilur, hvað að gera það veist, þannig að þessi karti var alveg til á báðastöðum og einhvern veginn buglið opnaði svolítið nýja vitti fyrir mér, veist, ég fattaði svolítið mikið 8 ára en það er ekki samt að ég væri eitthvað að réttir leið veist, það var bara, veist, ég, það komu og ég svolítið fatta það þegar ég kem að þessu sem fyrir 3-4 Og þá er henni sé ég, heyrðu, já, ég er þess gæ, ég er að berjast fyrir því núna að vera fyrirmynd, ég er að berjast fyrir því að vera frægur, bara official, það var bara út af því ég 12 ára gamall, eða alveg alltaf hann ég 8 ára gamall, er ég draumur að vera frægur. Og frægur í því samingi, það geta allt áhrif, skilur, mér langar að, allir veitir hver ég þegar ég segi þetta, þá hlust allir, skilur. Og það var bara, þú veist, þá var orðið bara að vera frægur, eitthvað sem ég bara tilningaði mig, sko. Orð sem í dag bara ekkert óvala fallegt og engi vill að frægur einhvern veginn skilur, en þetta svona og þessan hefur allt mitt síðust ásvöldi byggst upp það að byggja bókunni ímynda mér sem ég ekki að nota til þess að hjálpa öðrum og handboltinn hefur alltaf verið þessi karakter, en ég held að hinn karakter líka sé þessi góði gæði sem getur hjálpað og nú ég svolítið að reyna að sameina það og búa til svona heildstætta ímynd sem að einhvern veginn og til þess að kannski brjóta niður innan handboltakalla þess Já og þetta þá út af því þú gerir hennar status á Facebook Það sem að þú talar, eða byrjar þetta ekki þar í rauninni, að hérna sem hún lætur inn fæsluna sem Jú. Er rauninni upp á sorð bókarna Jú, í rauninni, þar byrjar bókaskrifin, svolítið, sko Já. Það fyrsta svona sjokki sem ég fæði, því ég áttu mikið á vandamálinu fyrir akkur þá, sko Já, en það það líka smá svona lágpuntur, eða ekki? Jú, það algjörlega lágpunturinn, rauninni og svo kom alls konar aðri lágpuntar tengdi öðrum eins og þú veist, bara kvíðanum fleira, sko. Þetta bara svona vasvaldið official botnin sem ég svona finn fyrir inni, bara ég finn enda fyrir tilfinningurinni sko, þegar ég hugsa mér enn stað, þannig að það er botnin jú. Og þannig ertu búin að ná botninum en þetta búið að vera ferðalag eins og við tala hérna þegar þú ert veist, inn á bugl og allt þetta, þú ert að það er ástæða fyrir þú ert að róta svona ótrúlega þú ert að leita svona ótrúlega langt aftur í ræturnar til þess að finna lausnin á því veist, geturðu kannski bara útskýrt fyrir okkur til að byrja með hvernig var þessi botn hvaða botn þetta, mér finnst einhvern veginn þegar fólk segir þú veist, kulnun eða þunglindi eða kvíði eða eitthvað svona, mér finnst þetta búið að missa smá meiningu og merkingu út af því að ég bara svona, það þarf eiginlega að setja það í samhengi fyrir mér svo ég átti með á því bara hvernig raunverulega leiðir á þessum tímapunkti og hvernig Nákvæmlega. Var þinn svona lágpunktur Þetta akkur svona, svo er spurning hvað er kvíði, hvað er kulnun hvað er streita, þetta er alltaf sama þetta er eiginlega alltaf sama stöffið sem kemur einhverstaðar úr andlægapakkanum og ég er unni momenti mitt er þannig að ég sit bara ná herbergi í köln eftir tapa mér hérna á móti frökkum er einn að herbyggi, það kannski fyrsta vandamóli því að herbyggi sviða með Guðum Valur, meittist þér mót og ég tók það á mig að vera einn í herbyggi þetta mótið og það líklega slagslega ákvörð sem ég tekið þar sem að þá byrjar ofhugsa allt og þá byrjar einhvern veginn að grassir alls konar hluti sem að poppa upp og þá kom öll vandamólin upp, úst, ég var búin að þá búið að greina mig offísa með vefjagikt þá búið að alls konar streitu og ég bara úst, kvíða þunglindi úst, á svona miðlungsstigi ykkur og allt svona grein sem ég fekk rauninni, er mikið vissi af, bara nema ég hélt bara fyrir mig og einmitt út af því ég vissi hvað það var, ég gæti þér svona pinpointa þannig ég svona hefði bara að leita allir hjá mér einhvern veginn og ég, mér getum í allstaðar einhvern veginn og skildi ekki neitt í þessu en svo er henni kemur þetta heima saman þetta kvöldi ég er henni sitan herbyggi klón 2 nótt og byrja bara að fá alveg massa þungan hjarslátt það er fyrstu engin og ég er bara svona finn bara ég get ekki aldrei andralmlega og einu sem veit bara ég þarf að opna gluggan eitthvað og breyna opna gluggan virkar ekki og bara ég þarf að fara út, ég þarf að labba úti, það var að labba og set bara með jakkan og byrja rölt af stað það svona einhversu feskloft sem ég var hér, það fara feskloft, þetta eitthvað svona og ég eitthvað mig, nú eitthvað svona kvíði held ég sko og svona taka kvíðan í ferðalag, alls konar pælingar sem ég var með en allt svolítið svona bara í ruglingi rölt af stað og labba ekki inn í lestastöðuna sem bara hliðin á hótelinu, stóðlestuðu köln sem ég komið á sko 100 sinnum búandi í Þýskalandi og allt í hennu bara voru það voru hryðiverk ég var bara vissum það, það var bara allt að fara að hrynja það sko. Það bara og ég
og einhvern veginn á milli þess að ég gerði mig grein fyrir þetta var svo óraunverulegt hvað ég væri að rugla en samt vissi ég, var ég vissum að það væri hryðverk að vera að gerast sko. Þannig ég drými út, kem svo að kirkjunni einhvern veginn og þá bara svona byrja að gráta og er inni svolítið óvænt sko, ekki eitthvað svona viðkvæmt bara svona sprakk einhvern veginn og það læti bara svona hefi aftan að mig sko og þá bara svona, wow, hvað að gerast og svona einhvern veginn í tárum að spá í þessu og þá svona einhvern veginn fæ ég bara svona, þá veist aha moment, eitthvað þá veist, mjög að tíska að segja í dag skilur, þá fæ ég bara svona já, ég komin þannig stað, því ég bara komin hingað Var þetta ekki búin að gera vart við sig bara þú síðustu árin? Jú, en ekki þetta form, skilur, ekki að ég bara get ekki haldin inni, skilur, og þarna kemur inn eins og margt sem spilar inn í þegar skoðast tilbaka bara þennan, þú veist, þennan dag því að þarna kemur, þú veist, tap á móti frökkum þarna kemur álagi frá handboltanum, þarna kemur, þú veist fjarlægi með fjölskylduna þarna koma, ég búin að vera að hugsa mikið alls konar hlutina herbyggi varandi fortíðan kannski, skilur, og svo fæ ég bara einn WhatsApp skilur frá konni, bara, heyrðu Emil Íveik, skilur, eitt af þreiböndunum bara með gubbebest, skilur, og þá bara það geti bara trigger eins og bara fyllt í mælin bara það var allt orðum mikið, þú veist og svo áttaði mig á því meira meir og meira að kvíði minn sem slíkur, við tökum bara hann sem dæmi, hann tengist miklu meira hlutunum utan handbaltans og þessna var hann svo falin fyrir mér því ég er aldrei kvíðin fyrir handbalta það er einhvern veginn, það er eðli mitt og það er hlut sem ég þekki bara að gera alltaf frá ég krakki sko. Og það var slutið að legendur að sleppa frá kvíðanum en svo kvíði minn bara í dag og svona í kringum þetta ferli sem hann er tengt fjölskyldu minni þegar ég kannski ég eld og svona eldamatinn eitt barnið að gráta og hitt þar að skipta á og einhvern veginn, þá bara byggjast upp spenna sem ég átta mig núna á já, nú ég að fá kvíðakast og þá bara svona læri ég bara, ég get bara andum frá þessu en þetta vissi ég bara ekkit fyrir en ég fór að kafa í bókin og skoða þeirri ég líklega bara með kvíða 8 ára gamall og þú vissi ég bara ekki náði hann bara, hann erfiður, hann ofirkur, hann þú veist aðri stimpla sem að þú veist tengjast kvíðarinn, þú veist, ykkur leiti en grunn vandamáli bara, þú veist, heimilisastar kvíði sem að kemur svo út í hlutum eins og ofirkni að ráðast ákvöld, að vera í vörn og hérna þannig að kemur spila egoi stóra hluta því að það er varna viðböðin voru svo mikil sko. Þannig að þú vilt menna að þú hafi bara verið að búa til eitthvað gríðarlega þykkt lag af einhverju siggi eða grímu yfir bara svolítið gallað inntak allt eitt lífi eða? Í runni, já sko, og það er eitthvað að geta allir tengnast við þetta þegar eru kannski ekki sama típan eftir sama vinahópum, sko, eða hvað sem þú ert og þú setur upp sem að grími, sko og þessi típa erinni var svo erinni að handbaltamanni, þú veist, ég erinni þessi típa var alveg til áður að var handbaltamaður það var bara svona gæður á skólaunin sem var bara, þá veist fekk bara viðkynningu fyrir að fara í slag, skilur og ráðast ákvæðni, að vera ráðast á og byggja þannig, sko. En af hverju endar þú þá sem þessi af hverju heldur þú hafið enda sem svona pottetu gaur? Erum einn að þú veist, þú ert ekki að mæta með hníf og handbaltæfingar í dag? Nei, þetta var ekki alvöru gæði. Þetta var, ég fann það alltaf, þú veist, ég bara í síður, ég greiði strætumröðinu heim, þá bara heyrðu, þú veist, hvað er að gerast? Ja, ég þarf að halda þessu uppi, skil ég það bara að halda varum. Þetta hrekkisvín og leiðilegi og brjálaði gæðin, þú fannst að það varst ekki þú? Algjörlega, sko, það var alveg, og það var kristaltærtilega, ég fann það alltaf bara þegar ég var frá því ég var rauninni krakki, sko, frá því að ég rauninni heimils að bjóða upp á það, þess að systir mín lítil 2 ára þarf á mér rosa mikið halda þá er ég alltaf bara, þá er ég engin vandrarúlingur það er ég er bara bróðurinn og ég held utan á nóttunum þannig að þarf ég halda sko, skilur. Getur hann sagt okkur okkur það er, hvernig það er aðstæður vera til? Já, það er henni, þú veist elst uppi á einstæri móður og svo er henni hún er í vaktavinnu og svona kvöldvaktinnar hennar voru svona gott dæmi hvernig mitt líf var því að þú veist, ég tók ábyrð og svona rætt og mjög snemma, er henni því hún er á vakt kannski frá 4-12 þá fer ég að sækja hún styrstu mjög leikskólan, ég þarf kannski að elda matinn, þú veist, ég þarf að gera allt klart og svo ekki mamma heimkvæðan 12, þá veit ég alls í spikk og spas og mamma verið nú glöð þegar hún kemur heim og þá bara komið reykjur svo kerti, sko. Þetta er eitthvað sem að skipalfríkin ég þróa svo bara með mér. Þannig að þessi momentu kannski losaði mig við svolítið athyglisbrestin og svona skipulagsfríkin kom svolítið ljós, sko, því ég þurfti svona að taka ábyrgð á öllu og ef ég hefði gert það, þá bara heimilið kannski farið í fokk. Þessna ákveðin ég svona og með þetta, bara mín ákveðin ég þarf að veist, taka ábyrgð núna og þá er henni tekjusli yfir heimilinu og þá kannski, ég veit ekki hvað, 12, 13, 14, 15 ára skilur, svona verðsöldið svona pappinu heimilinu og þannig kemur þessi svona skipulagsfríkin og kannski líka við tölum, ef við endurspeglum bara eldhússtörfin sem ég tala með börnum núna, þarna kemur að hafa kontról á öllu, þarna fyrir ég bara að vera með kontról ok, Berglind sýsti mín er 2 ára að fara að sofa, nú þarf ég bara að gera alltaf klartur mömmu og þessi karti byggist bara þarna upp, basically sko, og er henni kvíðin handbóltar sem ég er engin heldur þarna, því þarna er bara að nota og íþjörðina sem líf þannig að þarna endurspegla ég strax bara sömu típu ég að vinna með í dag, hún er að gera nákvæm sem hluti bara á öðrum forsendum eða öðrum tímum sko.
En þessi þá, út að nú þekki ekki alveg sálfræði svona hugtökin yfir þetta, en eins og þetta skipulags, hérna, skipulags áráttan sem varst með og allt þetta, veist, einhver myndi segja, herrðu, frábær hvað hann er skipulagður og eitthvað svolítið, en verður þetta ekki að, þetta fer, það snýst út í andkörfur sína eða ekki? Klálega, og hún var að fara að gera það, og hérna, þú veist, þegar ég flutti sjálfur út fyrst af heimilinu, 16 ára, að þá bjóði svona stúdíuíbúð og hérna, og það þurfti sko fjastýringarnar að vera í réttri stærðaröð eða borðun sko. Það var alveg komið í það úst, og mér fannst það bara töft því að bekka maður líka svona sko. Skilur það bara ástand þetta var og við hluta ímyndin minn líka sko. Þannig okay, þetta er alltaf að bekka maður svona þannig mjög svona áratu líka þannig að hérna en svo er einni eins og margt annað sem ég gerir núna og gerði þá er reynd að aflæra þetta allt úst, ég fór slítið og fatta það nei, þetta kom út úr öllu versensmörk nú vil ég aflæra þetta það hefur þróað ákveðna tækni úst, í skipulaginu að brjóta rútínur, brjóta úst, allt sem ég er að gera allir, eins og bara með landsliðinu og tók ég það en þann pól í hæðina hérna, á vítjufundum og í mat og svona hittingum, þá sér allir sama sæti, úst, það er bara fullkomlega eðlilegt af allir letið sama stað þá bara áttu með þessu, ég ætla alltaf að vera í sýkvöldsæti, ég ætla alltaf á vítjufundum og í matum, ég ætla að gera alltaf auðvögt og alltaf bara breytum stað, sko, sem er ákveðin veist, samt ákveðin svona, veist, rútínu því, sko, að vera uppkvæða svo ógeðaslega margt og að með að challengea þetta skilur, það er rauninni allt í að fara að spjalla við nýja liðsfélaga er rauninni ferjum vítjumfundunum og allir vandrar að pirra sá þessu, þá kom svona einhvern veginn kemistari upp að hverja pirra þessu, þá fór að spjalla um þetta þá myndið svona allt yfir kemistari bara með það breytum sæti, þú veist og fyrsta sem ég gerði var að breytum dælu á, heitna, sem þetta tók bensín og það átti maður að ekki bensín á sama stærnum í sko 5 mánuði, hún virkaði ekki og hún var bara svona, ég gat ekki festa hann inni ég átti að mig gjáði fyrir ég fór af nýju dæluna, að hún gat haldið stinni, já, þannig að veist, það opnur þessu maga vittir, þannig að með því að vera alltaf ekki er eitthvað bull, skilur basically, og brjóti upp rútínuna er eitthvað sem ég hef þróa með mér og í dag er ég ókvæmlega skipulagur en reyni svo að hafa veist, smá frálstæða, smá flow í því og það hjálpa börnum mín mjög mikið með því að þú getur ekkert verið með eitthvað ákveð skipulag, verið með tvíbura sem eru að tveggjara og einu sexara sko. Það bara þarfst að spila á það er engin svo með hverju sinni sko. Það er menn koma að missefla peppaðir heim úr skólanum eða fleira sko. En ef við horfum sagt, frá þessum lágpunktum sem við náður hann í Köln og bara aftur um 20 ár veist, hefur alltaf verið ertu að segja að það hafi alltaf liðið illa eða þú veist út að mér sljóma eins og hafi alveg verið bara frekar feskur skilur eins og bara eins og tala um hann setjast í sæti, mismunandi sæti og segja ei, tölum þetta skilur, þú veist greinilega ekkert eitthvað að passa þegar verið ekki að láta bera á þér eða eitthvað svoleiðis. Nei, ég held ég að bekkt áttum mig á þeim með líðla. Það er verið svolítið stóri faktorin, sko. Ok. Og ekki fyrir en að það koma á full og þú veist, bara sem þeirra einn stór, hérna, einn stórt moment í mínu lífi þegar hérna, þegar mamma mín er fyrirfara sér. Þú veist, þá hérna, setji upp grímu, verð svona vitna aðeinsöldismann og setji upp grímu bara, þú veist, 15 ára gamall, skilur, og bara, hérna, ég gæti ekki, skilur. Veist, bara, ég er bara harður að mér skilur og ég náði bara að sitja og náði bara að bæla beislega tilfengjana niður bara þangur til amma kemur hann bara hey, þú gaur, þú mátt fara að greina sko, skilur, þá allt í hennu það var alveg degi eftir eða eitthvað svo fremdum eftir eitthvað sko og við erum að tala bara þegar að þú verður vitnið að því sem er náttúrulega augljóslega svona traumatizing atvik algjörlega að þú bara nærð, þú brestur ekki einu sinni grát við það. Nei. Og þá fer ég bara beint um að hugsa systur mína, skilur, það kemur bara upp, ok, hvað gerist núna? Systir mín er sofandi í herbergi, hún má ekki sjá þetta. Búm, inn, skilur. Og þannig er henni funkar allt með líf, orðið bara næstu tilfinningar bældur, skilur. En meðvitað raumir henni að ég tilfinningar vera, en svo allt innu svo kom á mötið sem ég brotna, þá brotna ég almennilega, skilur. Og það er mér svona, ég er kannski bara haldið að ég sé svona, skilur. Þangað til að ég er henni lendur núna botninum og get fara að díla við sjálfum, bara heyrðu nei, hvaða típa er hvað og okkur er ég svona. Og í dag er ég svolítið meira án filters, og ég fann að segja bara hluti sem að þú veist ég er tilbúin að gera mistök, ég er tilbúin að segja bara eitthvað bull og því mér er alveg sama, skilur ég held að hjálpa öðrum, skilur þannig að þessi karakter er svo margslungin og flókin og þess vegna er svo erfitt að tala um þetta í, þú veist, hlaðvarpi eða í vitali en bókaði hans er flott form til þess að ná að krifja þetta alveg orðin í þaula, sko. Já, algjörlega, og náttúrulega gerir eins og þú talar að þetta er ákveðin þerapía líka, gerir þetta svona upp í sig að skrifa þetta niður og ég veit ekki það, en að rifja einhverja svona atburði upp, þú veist, kallaði það fram einhverja tilfinningar sem að þú sýndir ekki á þeim tímapunkti sem er skeði. Klálega, og þerapían var fyrst og þennst markmið með þessu, fyrst þegar við að skrifa þetta niður, það var bara, þetta var mín þerapía, svo bara sjá hvað gerir, sko, svo var bara bókin til og því. Og er inni þegar ég les skjöli mín úr barnæsku fyrst skipti,
þá fæ ég þetta moment svona, heyrðu, wow, svona leið mér. Ég fann bara svona, ég bara svona, ég tengdi á sig ekki við Jón Gnarr, sem var að skrifa sína fortísku í bók, og þá bara varðan aftur að þessum gæja sem að, hún veist, hann er að lesum. Ég lenti alveg því og þess vegna gat ég endurkalla þessi, þessa hluti sem ég bara maður að gleyma, mörgum hverjum, þessum stórum hlutum ég bara maður að gleyma út í last á. Það sýndi bara það og þar kemur fyrirbæri sem heitir selective memory, svolítið inn. Einmitt. Og þannig að ég hef þróað með þann eiginleika sem kannski ein sterkast ástæðan fyrir að ég næja að byrja geta inni, næja að félita, næja að spila tvo karaktera, er að ég næja eitthvað að velja mér minningar. Og þetta er alveg fyrirbæri sem er þekkt og ég er svona að lesa mér til og meira núna, sko, heitir selective memory, þar sem þú getur bara ákveð automatist blokkað út ykkur sem gerist. Og það getur alltaf að vera bara slæmatvík í, þú veist, eins og dum handbóltaleik. Margir sem getur tengt í þessu hluti í rauninni, ykkur sem spila eitthvað handbóltaleik sem gekk frábælega. Þú veist, ef maður gerist fyrir, þú veist, 10 ára síðan, þú getur mannst bara mínútu þegar mínútu. Þú spilir það kannski umjulaleik sem gekk illa fyrir, sko, 3 ára síðan og þú mannst ekki neitt. Það bara, hefði bara eitthvað ekki gemið það. Og ég held að það sá hæfileiki, en ekki að selja bara, þessi eiginleiki, hafi rauninni þróast með mér frá því ég krakki. Og því að ég les skjölin, og svo eitt dæmi sem mjög sterkt í bókin, þegar það eru 6-5 strákar að ráðast á mig. Og þetta bara, þetta mótaði mína barnæsku, sko, minn grunnskóla hérna, svona part, sko. Og ég bara mér gleyma þessu. Svo bara las ég þetta, wow, hörðu, þá kom bara alls konar tilfinningar og bara svona, ég getur ekki glimt þessu, hvað geðið gerir það, skilur ekki að mér. Þá fer ég að gruggast við þessum fyrirbærum sem selective memory og þá svona fæ ég algjörna skýringar af því af hverju ég er búin að gleyma, af hverju ég náði að fela eitthvað, þar út í því ég er ekki alltaf gruggandi hausnum, sko, út í því ég er að spá í hans mörgum hlutum, þannig að hérna, það er ekki pláss fyrir allt. Nei. Hvernig finnst þér svona íþrótta út að þú talar hérna, að vera í landsliðinu og að vera síðan í, hvað kallar þú það? Bara í félagslið. Hvernig upplifðir þegar þú byrjar að pæla í þessu, hvernig upplifðir svona stemminguna að opna svona umræðu við liðsfélagana? Það er rauninni, landslið er allt öðruvísi, menn eru meiri vinnuðar, skilur, og það er tengslum ná alveg lengst aftur, kannski úlingalandslið og fleira, þannig að mikið að vinum út í svona og herbyggisfélagar, þú veist, með einum góra herbyggi í kannski, þú veist, mánuð, skilur, það er bara svo samband með konunni, þannig að það er aðeins öðruvísi heldur en í félagsliðinu, það sem þið er bara heimið að þeir, svo bara þetta er beislega með, þú veist, vinnufélaga, svolítið mikið, þá sem við séum að fara í Evrópukeppni í 2 daga, þá er allt öðruvísi. Þetta er menning sem hefur ekki skapast í atvinnumennsku að tala kannski tilfinningar, en það er ferli sem ég kannski fór í svolítið hjá mér út í sker núna, þar sem að ég er enni, ég á bara að geta lífverðin á vellinum, og það hafði sína skýringar, það fannst mér bara þurfa útskýra fyrir leikum liðsins og bara þú veist öllum bara þjálfarunum og svona þess að segja bara hefur ég bara enn díla með svona drasl sko hérna, og það var bara stór hluti af ferlinu að opna á það þá bara svona það sá maður verið það var allir bara hey því góður í dag jú ég mjög feskur í dag sko takk fyrir skilur og bara holt samtal milli þú veist kallmanna tveggja kallmanna sem er handballtakallar alltaf við getum verið að lyfta saman sko en við getum að spjalla skilur hefur ég hefða heldur slæmt maður hefur þungur í dag sko skilur og það er bara myndast svona samband milli liðsfélaga sem er svolítið líkar því sem er kannski í landsliðinu, ekki mikið í atvinnumennskunni og þar gerir menningin í klúbnum það verkum að það er hægt. Ég verið inn í Danmörkur aðeins meira líkleg og allir aðeins meira rólegir og slagið sko, ekki mikið læti og atvinnumennu umhverju þar er bara, þú veist, fjölskylduvætna og klúbnum er, þú veist, það eru gamli jálkarna, þú veist, það eru fjölskyldu fólk og gauður sér ekki og klúbnum er bara eitt fyrst ykkur sem ég kynst sko. Þannig að öll gildin bara passa vel undir það að geta opnað alls konar drasl og ég fekk það fullkomin plattform fyrir það að geta talað um þetta og í rauninni það staðast mér í dag er frábær og það var bara hérna, klúbarna og bara sem ég núna í dag bara mikið þakka í rauninni fyrir það saman líka. Af hverju ætla það sé svona tabú að af hverju er erfitt að taka það fram við vini sína að maður er bara ekki alveg nógu góður á því en þú veist, þú myndir aldrei fela það ef þú værir puttabrótin eða eitthvað kemist ekki æfing út af því. Ég held að það liggi svolítið fyrir mér, liggur það svolítið í orðinu veikleiki, þú veist. Það, við lítum orðið veiklíka sem veiklíka skilur, þetta er orðið svona, það er mjög skýt orð og því að eftir ég átta maður svo í kringum þetta án filters hliðaverkefni og alls konar dótt sem ég er að gera í kringum þetta, þá er náttum með því að sína veiklíka ertu að sína styrklíka þá er svona blandast orðin saman og það átta maður bara, þú veist, í íþróttunum skilur að það er veiklíka skilur hún var að bæti þá til að gera það ekki að veiklíka og þetta orð var svo ríkt í mér einhvern veginn. Og það er svolítið kallmennskan einhvern veginn, við erum ekki með veikleika og okkur svona, en það er sem betur verið að breytast, held ég aðeins meira og meira, en þá veist,
ef það er eitthvað staður sem að veist, það er ennþá við líði að tala ekki tilfinninga þá að þinn lyftingasal með 20 handbóltamönnum sko, skilur, það, alveg, veist, það er svona síðast staður sem ferða að reyna að koma þið inn sko, þannig að byrjum við erum að þróast í rétta átt og hérna að fínt að byrja að gera í hlaðarpum sko. Já, nákvæmlega. En ég spyr sko líka aðeins út í hvernig það er að opna á þetta innan hérna, íþróttafélag og ég náttúrulega mjög með þetta að það er persónubundið og fyrir eftir félögum og landi og aðstæðum og öllu því. En ég rætti það líka við hann hérna Runa varðstjóra í sérsveitinni og hann var að tala að þeir eru með svona smá, ég ætla ekki að segja prógram en það er alveg svona, fólk er með þetta það innan sérsveitarinnar að þú veist, það er allt í lagi að tala aðeins tilfinningar ef að það er eitthvað sem er að plaga þig, en það er líka hinnendin sem ég sá að þú veist, þú ert með þinn, hvað segir maður, svona buddy, eitna, þinn félaga í sérsveitinni og þú getur ekki verið stanslaust að koma með öll þín vandamál til hans og ætlast til þess að hans sé að taka þau öll á kassan, sko. Það er líka svolítið einstaklega sem í það, sko. Þegar ég fæ vandamál frá, sem bara skilabóð, ég fæ rosa mikið skilabóð bara eftir að bókin bara síðust tóta, sko, bara fólki sem hefur styrir, ég er lagt til þess að bókina, ég er til að þetta. Það að ég kannski get hjálpað ykkur með eitthvað, gefur mér svo miklu orku. Varstu hikandi að gera þetta fyrst, að gefa út þessa bók? Nei. Ekki bara skrifa þetta, heldur að láta þetta fyrir framan bara alla. Nei, bara fyrir framan systuðin og fyrir framan mömmu, fyrir framan besta vinin og þennan gæða sem þú hittir þarna. Mér langar að segja, já, þetta var erfitt, en það var það ekki. Okay. Þetta var bara svo, þetta var bara alltaf bara gerast. Vistu, ég er bara báði ekki í því. Ég er bara komin að það stað bara að þetta var bara gerast. Ég kontrolur sér lengur, skilur. Og en að segja, þetta er spurningu hver tekur á móti skilabóðunum og þú veist, eins og með til þess mig, ef ég fæ skilabóð frá okkur þau skipta mig máli, þú veist, ef ég get hjálpað einhverjum, það mun að hjálpa mig líka bara með vellur með eftir, það er bara að þetta gefur mér orku, skilur, ef sumi kannski sem eru, þú veist, ekki komna þann stað að geta vilja taka móti þessu það bara íþingir það, skilur, ef ég labba bara einhverjum gæja, sér, ég bara með kvíðum þú veist, þá getur gaurinn tekið bara, hvað segir þið, nei, kottu, gerum eitthvað saman með þess skýrur og heyrðu, kottu, skilur eitthvað, hann getur líka bara verið bara, shit, skilur, þú getur, þá þarf líka að lesa í hver það er, sko, velja þér við getum talar, en rauninni þurfum við öll að tala við eitthvað, þú veist, fólk sem er að díla við eitthvað, að þar mömm pappa, skilur, bara fyrsta verkefni, skilur, þú veist, ef ekki nefnir hlusta, leitaði frænguinn, leitaði frændaginn og tala við hundin, byrja á því, skilur, segja hann á það, þú veist, léttir á mér, skilur, og svo bara ferðið mér vandamál það sem að það heima, þú veist, ég get tekið með fulla stöffi, en ég er ekki að fara sálgarinn, ég er ekki að fara stígin í, inn í hérna, verkarhring, hérna, sálfræðingana, geðlækni eða þannig, en ég get leipend mönum í ákveðnar áttir og ég hef gaman að ég að hjálpa og ég ætla að sé bara minn tilgangur, því að hérna, minn tilgangur held ég að sé bara að vera fyrirmynd og láta öðrum líða vel, og ég held að fólki líði vel og bara fá tilfinningunum með því að lesa mín vandamál. Mm-hmm. Það endur spegli sig bara í áherðu, á, ég er nú líka og ég getur bara að tala um þetta líka þá nú veist að hann er að gera það skilur. Og ég sést þann svona pól í hæðina en eins og þetta velja svolítið við hvernig verð að tala hvað. Já. Og finna það því líka, það er ekki allir tilbúinir að, þú veist, ef ég fer að tala við, þú veist, 60 smið mína tilfinningar, það veit ég alveg að ég fæ öðru sér viðbjörð heldurinn frá, þú veist, konunni, sko, skilur. Já, vonandi. Já. En það er, sko, þarna er þetta meira líka út af því að þú lætur þennan status frá þér áður en að bókin kemur út og ég var að hugsa ef þú hefði verið eitthvað svona herri, já, ok, jú, gerum þetta, þú hefði verið að mana þig upp í þetta, sko, hvað þetta er þess virði út af því að ég lasa hans yfir viðbröðin sem hún fegst og þetta var svo mikill eitthvað svona kærleikur, sko, og allir eitthvað neginn bara hei, koma svo og þú veist og ég meina, hlýtur á að fengi eitthvað skilabóð líka sem voru undir þeir reytar þarna en bara svona hvað þetta er þess virði og en það er gott að þú hafi sem sagt ekki verið að bæla eitthvað niðri út af því að þú veist, þú varst að fá mjög jákvæð viðbrögð við þessu og þú varst ekki einu sinni, þú varst bara í rauninni að byrja á þessum upphásórum bókarinnar sko. Já, þetta kemur þetta jafnvæg sem talum sko, þetta sá ég bara svart á hvítu hvað fjölmyndin eða samfélagsmyndi geta verið góðir og líka, í að bakka upp alls konar, þú veist, það les fyrir fólk geta og getur rauninni endurspeglis í þessu og svo kemur persónulega skilabönd því að miklu meira, því það er vel dýpra. Þetta var svona þú veist, ég fann bara að þetta var sko tveitar líka bókin út, þú veist, að ég fann bara, heyrðu, ég er ekki rétt, skilur. Ég fann það bara strax, heyrðu, þetta er að þörfa á þessu, skilur. Mm. Og rauninni allt ferlið er svo gali hvernig það snýst upp í það sem er í dag, rauninni, og hvernig það þróast allt saman. Því rauninni, þessi skilaboð, þau rauninni er að móta þennan kannski nýjan karakter, skilur, að móta þessum hinum karakterum. Hinn er að fá að blómstæðast meira og rauninni, þessi samfélagsmiðlar í dag eru gott tæki fyrir svona hluti og gaman að sjá hvað margir er tilbúin að taka þátt í hlutuna þegar þeir eru fallegir skilur. Já, algjörlega en það er líka þarna sko, þú veist, það er einmitt, þetta var mjög
fallegt hvernig þú lætur þetta fram og þú veist, og þú bara svona opnar á þetta og sýnir að þú veist, þú upplifir þessa tilfinningar líka, en þú veist, síðan vill maður ekki vera sá einstaklingur sem er bara, já, í dag líður mér illa og hérna næsta dag, já, í dag, þú veist, mér líður ennþá illa og þú veist, þú ert bara endalaust einhvern veginn að bara henda neikvæðni út í samfélagsmiðluna, sko, en þetta er kannski eins og þú ert talin bara jafnmæðið á milli þess að vera með þessa glansmynd, en bara svona, einhvers, ekki segja mér að það er ekki líka slæman dag og þú veist, og þá hugsar enginn að posta það að gera eitthvað, sko. Nákvæmlega, þetta er þetta jafnvæði, skil, þú getur ekki alltaf verið heldur, bara labba öllum bara ég líður illa, ég líður, og, veist. Þá bara, þú veist alveg sjálfur, það verður jafnvæði og þú átt alveg góða daga, þá getur alveg postað því líka, tala um líka. En þú veist, við viljum alltaf jáka og orku út í kosmósi, það er alltaf líkil fórstuna bara fyrir því allt fungur, sko, skilur, alls og séu glæðir. Og sko. Loka orð bókarinnar, eða þú slær botnin í bókina með því að tala um hvað þú getur gert. Þetta er ekki bara einhver, hérna, hvað segir maður, þú ert ekki bara að kasta fram einhver hvað allt er búið að vera erfitt í þessari bók. Þú Nei. Kemur líka alveg með svona þína reynslu og lausn á þessu. Algjörlega, hún er mjög, sem þú þingri í byrjun, svo kemur hafaldar kall og svo kemur svona jákvæða hlutin af þessu öll saman. Sko, eitt samt, ég var að, hérna, þú svo sett einmitt, þetta byrjuð þannig, það kemur smá þingslín í byrjun og ég meina líka ekki þetta ástæða lausum, maður vill fá að vita hver sagan er og ástæðan fyrir, hérna, setningkafla bókarinnar er þessi fyrirpartur. Og síðan talar líka hérna, atvik sem þú áttir þegar þú ert að útskýrta fyrir dóttuðinni og að þú hafi brotnað niður fyrir framan hana. Og þá einhvern veginn svo fattaði eitthvað, já, heyrðu, þetta er ekkert uppgjör þar sem að hann náði bara einhvern veginn að laga sig og hefur búin að sjá ljósið. Þú veist, hann er mér er svo sterkt líka að hafa verið að opna það, bara ég er ennþá í dag bara í stökustu vandræði með þetta. Já, það er akkur beauty, ég veit, því ég er einu, sko, þegar það moment sem er því stærstu moment með lífinu, bara fyrir stuttu síðan, þarna er ég einu að búin að skrifa bókina, þannig séð, og ég er bara svona að pikka áfram hvað er að gerast núna, einmitt, sko, skilur. Þannig að þú veist, ef að bókin hefði komið, úst, ef ég hefði bara ekki komið heim núna, hefði komið heim fyrir hálfur síðan, þú veist, það er bara bókin komið út þá, þá er minnst þetta moment, sko. Skilur, þannig að þú finnur aldrei endapunktin, skilur, þú veist, átti ég að býja þetta að þú veist, tímbili kláraðist núna og við fórum á EM eða þú veist, fórum á dansku meistari og þá kemur bókin maður, gullmedalja, eitthvað, þú veist, þetta er ekki þannig, þetta er ekki þannig bók, þetta er ekki hetjusaga, þetta er bara uppgjör og svona er lífið, skilur, svona er ég án filter, svo það er ekki, þú veist, þessi tal titlana og læðirnar í handboltanum, skilur, þá er þetta stóra teki, er þetta bara ég, punktur. Já, það er heldur gott. Þú talar líka í bókinni sjálfsvorkun sem að var eiga sér stað hjá þér. Samt einhvern veginn tekur málin sko gjörsamlega í þínar eigin hendur. Akkur heldur að það sé? Akkur heldur að þú hefur styrkin til þess? Sko, út að þessi karakter sem að þú ert búin að búa til og bara ert, veist, hann hefur augljóslega hellinga kostum líka og hann alltaf komið er mjög langt. Já, og það er svona, þú veist, harkan og fara úst all in. Ef er eitthvað sem ég er, þá er ég all in. Það er bara, veist, ef bara líka við skrifum grafverðin, þá var það ólinn. Og það skiptir ekkert mál í hverju það er. Ég tek bara, veist, ef það er andla heilsan, og hvað, er lagana, það fer í ólinn. Og þú veist, ég verið að grinnast með það, ég grinnast með í bókin, þú veist, bjöggahökkun, skilur það, biohacking, það sem ég tek bara eins og það með svefni minn, skilur. Og ég las bara hérna að það er að sofa betur, sem er mjög svona valid punktur, bara þessi speak, sko, allir tala með það er að sofa meira, skilur, ok, þá ætla ég að sofa betur, hvað geti gert? Það bara finni 20-30 hluti sem eru geggjað til að sofa betur, veist, bæti með öllum inn, tek það allar út, skoða svo bara úr mitt, hvernig svaf ég prostulega séð og ég held þessum 5 hlutum inni, búm, sefnir mig klár, skilur. Svona vinn ég eiginlega allt og það er kannski svona, það er frábært af þessu leiti en svo kæfir það slutt inn andlega heilsuna, skilur. Þetta er svona, þú veist, þetta er ekki holt fyrir andlega partið. Þú veist svolítið að overkeiraði, yfirkeiraði öllu ferlinu og var þetta andlega þáttin, er það akkurat ekki þetta sem þarf. Það er læra að slaka, bara heyrið. Slaka á, hættu, ekki vera þá veist hvernig langar andlega áttinni, gerða 70 hluti og svo þú veist, ferði ekki á hörkunni á andlega partinum og þar fór ég bara svolítið í umhverju mitt og ástæðan fyrir ég gat gert þetta eins og ég gerði þetta, var þetta í umhverju mitt í Danmörku var bara fullkomið sem þetta greiða úr þessum bara andlega flækjum nákvæmlega, og í rauninni því að fyrsta lagi þá er handballin þannig stilt upp að þú ert að fyrirpart dags á æfingum og þú hefur svolítið seinnipartin fyrir sjálfa þig fyrir að sækja börnin í leikskóla í skólan svo ertu bara svolítið svona að þú sjálfur og hefur tíma til að gurga bara þér eða sko, þannig ég er unni hafður sem ekki tíma þegar að hérna börnin er sopnuð eða þegar kannski eftir æfingu fram að sækja börnin mynda svona ákveðin tími það sem ég kannski áttamisla á öllum vandamálum ef ég hefði verið í Íslandi, aldrei tíst. Það sem allir eru að berjast við tíman bara einhver einasta mínúta er bara tíma spursmál bara hvort það, þú veist, hvort þessi setni hvort, sko, skilur við. Það er ógeðslegt, sko. Já, og þetta er saman bara allir lendi, sko. Og þess vegna fer ég svolítið út aftur.
til þess að fá aftur breathing space til þess að áttum á þessu sko. Já, þú kemur heim 2017 og fer já, aftur út í Danmörku. Fer aftur út til þess að geta því að það er henni að þremmar ástæðum, ég rauninni því að alla tveimmar ástæðum til þess að gefa tvíburunum sem við erum nýbúin að eignast þá sama möguleik og sexastæpun okkar að svona alast upp með okkur fyrst tvö árin þurfi ekki hendinni beint, öllum bara beint ungbæna við skóla eitthvað neginn og fara illinu geðvikina sko, gefa þeim smá svona quality time, svona með pappan og mömmun alltaf heima og svo líka bara fyrir mig því ég á bara að keira mig kaff og þannig að fekk ég bara ramma til þess að veist, vera ég sjálfur og læra eitthvað neginn hvernig ég díla við þetta og Danin er svo mikið 90% og það var bara sem ég þurfti ég er alltaf 100% skilur. Og allir bara slaka á það. Ekki bara hafa hugulit í hvað skilur, ekki bara slaka á. Og þá fór ég húst eins og öllu og fór ég hugsa á 90 bara sleiðin eða 95 bara sleiðin eða veri ekki alltaf á leiðin, fór bara að googla það. Og bara rumbaðan rannsók bara með spretli bara sem bara hefur hlaupið þið núna gefið allt sem þið bara 100% og spretti þið. Og í hinn hópurinn og svo var það einhvern veginn splittað upp, er ekki með all detailin á þessu, áttu þessu bara að gefa 95 skilur. Og kom alltaf betur til út on the long run að hlaupa 95% hraðan þín. Út af því var talið að þú krampar ekki, þú ert ekki stífur, þú ert í meiri flæði, þú líður betur og allt hlaupi verður betra. Skilur, nú ekki spretla bara langt frá því, sko, en þetta mega sem ekki sens fyrir mig. Sko. Þannig að ég náði hvernig að dampa minni 95% og búin að sinna svo mikið hlöðverkumnum, þannig að ég gat svona bara að fara að fókusa að sjálfa mig og með svona 95% eða 90% leiðin aðeins leiðlósi, þá bara svona fann ég hvernig þurft að fara. Sko. Já. Og það er augljóslega líka svolítið persónubundið sko, fyrst að þú ert þessi hund, veist, ég held að fólk sem er svolítið 50% týpur þau kannski þurfa ekki að fara neyri í 40% en þú hefur, einmitt, fundið að þetta hendaði þér þarna. Já, algjörlega. Hann hérna, og þú var að tala með þess að spretlu bara og ein svolítið svona hliðasaga, veistu hver hann John Jones í MMA heiminum er? Já. Bara svona undefeated, bara greatest of all time. Hann talaði það í viðtali hjá Joe Rogan. Ég held ég hefði sagt þess að sögu áður hérna, en mér finnst þetta bara magnað og ég hugsa oft þetta, er að fyrir stóran barða, út af hann er sem sagt ósigraður, og hann var að taka sig kannski 20. barða hann og þú veist, það er alltaf svona, er þetta gæinn sem nær honum, þetta er bara styrlu pressa. Hann djammaði helgina fyrir, því að ef hann myndi tapa, að var það út að ég djammaði helgina fyrir. Hann bara bjó til útgáfuna sjálfum sér sem gat ekki gefið 100% út af því að þá var hann 100% ábyrgur fyrir því að hafa tapað. Þessi 100% típa mín að þurfa að bakka niður fjölskyldulífi gerði alltaf verkum að ég varð einhvern veginn svolítið meira 90% fóð svo mikið auka orka í fjölskylduna þannig ég gat ekki vera öllum stundum í eitthvað sem að skipta mínu máli þannig að þetta jafnvægi einhvern veginn þróaðist í það að það er svo hættilegt fyrir mig að vera einn með sjálfum mér eins og stórmóti og það er hættilegt fyrir mig að vera einn í atvinnumennsku bara með konunni því það er svo mikill tími til að vera all in í öllu skilur, það er alveg eins og í crossfit, það þarftu að æfa svona, skilur, vera all in en svo er akkur aðra hlutum þetta bara draga hans úr á móti, og þetta er in the end alltaf spurning um eitthvað jafnvægi og ef þú ert meðvöldur eins og hann, meðvöldur það til þess að ná taka þennan ból, það gerir ég svona það er sem meðvöldin sem að ég öðlaðist líka bara rauninni, ég öllu ferlinu hvernig gerir ég þetta, ég er flókin en það þekki mikið betur lítur nýja sko. Já, ég held líka hérna, Björgu Karl sé frábært dæmi þetta, út af að nefni crossfitið sko, það er alveg svona sport það sem bara æfa þrisvar á dag og bara, og þú veist, það er verið að testa þig í öllum eiginleikum bara hreistis og hann er samt skilur hann tekur alveg góð tvö djöma ári skilur og hann fagnar því þegar heimsleikarnir eru búnir og hérna hann finnst geggjað að fá sér búluna á Selfossi og hérna ís á sunnudögum eða whatever, þú veist, það er bara svona að fara ekki þessa 100% leið svo að þetta verði að einhverju áróttu. Algjörlega, tökum Björn Karlin dæmi, ég hitti hann í fyrsta skipti úti á Nelson, Gunnar, vorum að horfa Gunnar í hérna. Það gleymi því enginn þegar maður hittir Björn Karlin í fyrsta skipti. Og ég satt hlýðin á hann, við vorum hérna að horfa barðaðan með Gunnar, hjá Gunnar, og hérna, hann var að koma af einhverju, þú veist, 12 tíma æfingu að mér fannst, það var einhverjum 5 tíma, tók bara tvær ægar í staðin fyrir einnöndi þegar það var kvöldinu. Og hérna hann var bara, veist, mér leið bara illa að það, shit, maður, hann er bara, ólíðin, hvað er ég að pæla maður, ég var bara rólegur í dag maður, eitthvað svona. Svo fekk þessi bjór, skilur við það að hann, tók bara jam, og bara, hérna, wow, já, þetta er hans mótvægi, skilur við, veist, það er allir með sitt mótvægi og svona, veist, það verður að finna hvað er gott fyrir þig, sko, skilur við, meðan að ég svona, það stakk mér svo rosalega, það fann hann bara akkur sem mótvægi við það að taka jammið út á ólinn til hann gera það, skilur við, eða mótvægið að fara bæði áfengis hluti sko en þú veist, mótvægið mitt tölum að áfengi, bara geggja að teki bara fyrsta sköld í eitt og veist sem konunni já. Og hugsa mig ekki neitt, nei, skilur við bara, þú veist það er mótvægið fyrir
en það í mínu tilviki kannski vandamann, ég þarf að skipuleggja það Já. Minn mitt frjálsræði, minn mér líður best í skipulegin, þá kemur flæðið minn fram og þá nýtum mest sko, þú veist, ef ég veit bara að ég með frjálsan tíma frá 5-7, þá get ég slappað af og bara skipuleggja frjálsan tíma minn sko, skilur, en ef ég gera ekki, þá veist mér að ekki vera að gera eitthvað annað, skilur, en nú bara skipuleggja bara dæmi minn og klukkan 9-10, þá bara ég með konuna fók rauðin og bara spjalla þú veist vikuna, skilur mig og þá næ ég verið í momentinu í klukkutum bara, þetta ekki eftir moment, skilur stæðin verið sem bara, ekki fá okkur, þú veist rauðinslega stúna að slagga hans á jú, og svo bönnir, ég ástum að vera ganga frá en þú veist, jú, við varum gott rauðin skilur, þú veist, þannig að svona næ ég einhvern veginn að fá frjálsæðið í rútínu sem er henni líklega mótsagnir, en þú veist funkar fyrir mig. Já, einmitt og náttúrulega eins og þú segir funkar fyrir þig, við erum búin að finna bara ákveðna svona formúlu að eitthvað sem virkar fyrir þig en þetta einmitt, þú veist, ímyndar, þú getur hort á eitthvað geggjað, þú veist highlight video frá Michael Jordan og þú veist, hann segir eitthvað geggjað orð þann endir og þú veist, maður verður bara illa peppaður bara djöfull er hann geggjaður og þú veist aldrei að bera þig saman við hann, sko þú veist meira bara svona, þetta er kóngurinn maður djöfull var hann flottur í því sem hann gerði síðan sest maður liðin á bjögga og hann eitthvað, og, veist, og hann segir, já, ég var á þessari æfingu og veist, hann ekkert að monta sig, hann bara að tala sinn raunveruleika og þá byrja maður að bera sig saman bara, hann sko, þið maður, ég ekki búin að æfa í dag, ég hefði getað eftir betur þetta, ég ætti ekki verið að gera þetta og síðan eitthvað svona þú veist, maður bara svona plastpúk í vindinum síðan síðan sem maður að fá sér bjór og bara, já, jú, ok, þetta er nú allt í lagi þú veist, akkur getur maður ekki verið bara ekki að bera sér saman með það Þetta kemur samanburinn sem er svolítið að ganga frá okkur í öllu þannig kemur samfélagsmyndar afturinn og ég held líka bara, en þetta líka hlut til ég mikið spurðum að hvað að gera verka með síðan svona góð íslendingar í öllu, skilur, í handbolta, fótbolta, crossfit, tónlist kvikmyndum, skilur samanburður er alveg hollur upp af þessu marki þú veist, það eru allir það þekki allir ykkur frábæra íþróttamann þekki allir bara nákvæm bara ná langt í ykkur og það svo náin tengsl og það sá samanburður svo hollur við hann gat gert það, ég klár, ég ætla að gera það Já, þess vegna náttúrulega nefndi ég Jordan sko en emið ég fatt að hvað það fara með að þetta sé nær okkur sko. Nákvæmlega, og það er með svona íslenska samfélag sem bara, þú veist, líka svo óvalt í einu móti er að þetta verður samkeppni Já. Og þetta er eitthvað debate sem ég búin að eiga rosa mikið við sjálflega með núna í atrumunskunni og veist, ef ég á bekknum og er að horfa á hinn markmannum minn sem er ungur efnuleg sem ég búin að bara æfa með við erum massa félagar hvað á ég að gera? Á ég að vera peppan og gefa hann allt sem ég á hann spila geðut og ég spila ekki neitt eða á ég bara að þaga og þú veist að hann kemur út að þá er ég klár ég verð hetjan þú veist, okkur er kennt það að verða best og við verðum að gera allt þess að við getum og traskar á öllum, skilur við en svo þurfum að aflæra það er sem þetta ferð sem ég fór í núna eins og aðrumennskunni, ég var bara að aflæra það samkeppni, skilur við nú ætla ég bara að gefa gæðinu mínum allt sem ég á þú veist, það er ekki að byrja í fyrra hjá mér mjög mikið hjá unga markmann, unga dagana með liði sem að hérna var já, efnulegur og svona og bara, á, svona, bara með þess að verða bara ógæslega góður og hérna, og hann fikk spilaði mér en ég var svona með tvö og var svona eitthvað, að ég getur með tvö maður, þú veist, ég dætti út á landsliðinu og hvernig svona, mást tókst þér þetta sko, þetta er fyrir einu hálfur síðan og svo er einn áttið með því að bara, heyrðu hver eru gildi mín? Og gildi mín það er mikilvæg fyrir mig að vera góð manneskja heldur góð handbolta, ok, vert fyllt gerða full force, og ég fer bara full force í það að gefa gæðinum allt ég bara, heyrðu, öll skot sem ég veit bara, úst, ég bara horfa handbolta, svona mikið, ég þekki ókslega mikið leikmönnum og hann gerir svona til þess að þú er árangað þurfa að gera þetta og bara massa peppan og svolítið gleymdi sjálfum mér í þessum ferðlutinu gera verk um hann er best tímil fyrir hann, leikmaður ássins hjá okkur, hann er markmaður ássins og fyrir atrið mennsku og ég spilir vonítið og ég bara svona ást konan yfir og þá fatta ég fyrst bara, já, mér líður bara ungislega vel með þetta misti sætið mér til landsliðinu, líka kannski út af þessu og því ég var bara að spila lítið, en gildi mín í fylgdum alltaf eftir, það gaf mér svo mikið ekstra þannig ekki með framkvæmstjóri klúbsins inn í jöfnuna, hann kemur eftir við einasta leik bara frábær leikubjöki bara, takk, þegar hann skildi hann sá hvað ég var að gera og þó ég ekki spilað skildi, þannig að það gaf mér svo gauð búst líka og þetta þurfti ég bestilega aflæra því ég var gaurinn sem var 15, 16, 17 til að traðka öllum til þess að komast, þá sem þetta komast og þetta er kannski svolítið orða munun líka á kannski crossfit og handbolta, því handbolta er liðsýtrót og þetta er kannski líka munun á liðsýtrótunni sem er landslið og svo félagslið þetta er tvö ólík lið, þú veist, þetta er svona gildin hjá Magdeburg í Þýskalandi eru allt öðru sem heldur en íslenska landsliðinu gildin okkur landsliðinu er bara, þetta er mjög stærlur við, við erum bara að gera þetta yfir þjóðina og það skiptir engu máli hvort að ég sé markinu hreyði liðs í markinu eitthvað allt annar þannig að
þau gildi hjálpa manni að fylgja þessu eftir raunverulega, það er alveg svo upplifun algjörlega, og það myndar menningin innan liðsins rauninni. Og þessi menning sem þarf að skapa innan liða, innan bekkja, innan klúbba, innan fyrirtækja, þarf að vera svona, og það er með svona annað verk sem vilja bara fara inn í því að drepa þess egoð, og hluti að drepa ego hjá mér að loka hnykkur nýja að klípa mig. Það er bara, þú veist, ég ekki þessi gaur, ok, ég ætla bara að challenge allt, ég ætla bara að prófa allt, ég ætla bara að klípa mig, skilur við, veist, það gerist ekkert, ég klífti mig bara, og hvað, skilur við, ég bara með stuttar hár, það skiptir ekki máli, skilur við, þetta bara, þú veist, ég bara byggjum ykkur svona voða mikið eitthvað ego sem ég okkur bara jarða á allan hátt, bara, hörru, mér bara mikilvæg og það koma gildin inn í, skilur við, ég það bara fylgja eftir og ég það bara vera trú sjálfur mér, skilur við, ég geti bara að segja það, þú veist, ég að gildin mér voru á tíma vera, þú veist, spyrir, hvað er það, hvað markmið er gildið, skilur, að vera bestu fimm markmaður í heiminum, skilur, það er bara ást að það er bestur, skilur, svo breytist það, alltaf, börnin alltaf, skemmtu það fyrir mér, þetta top 5, allt ég eitthvað svona, er, ja, nei, það er mikilvæg fyrir mig að vera, veist, góð fjölskyldufæði, skilur, og maður myndi það bara því, það er svona, að sé alltaf bara að breyta skildin og atrið mennskan breytist og, veist, allar ákveðin sem ég tek núna er ekki útverð því mínu egoið, það er svolítið út á fjölskyldinni, og þannig að það hjálpar það til að vera með konu eins og mína sem er bara, þú veist, glasta mannski heiminum og einhverja orku sem að bara gefa mér svo ógæslega mikið og börnin skilur, en það er fólk líka bara að jarða egoið sjálfur, þú veist, og svona, og hver eru alvörunni gildið í nýlsamann. Var ekki erfitt að forna einhverju velgengni sem að þú hefði getið upplifað til þessa unga gæja sem var á bekknum? Nei, það var það ekki. Ég er henni, svo er henni, og svo við tölum um svolítið karmað í þessu samingi. Og því að, þú veist, ég gerði fyrir þetta góðum hlutum þegar ég var yngri, sko, skilur við. Þú silfur ævintýrið, skilur við. Við gáum allan peningin í góðgerðamál, skilur við. Og það voru bara, þú veist, það bara fætti gildi og það kemur, þú veist, fyrirmyndin mér að þessi gæði gerði þetta, þetta er flott, ég ætla að gera þetta líka, skilur við. Og svo hvernig munur kannski þá og núna erum á svona bíð eftir ykkur. Og hvað svo? Hvað fæ ég tilbaka? Nú var ég að gefa fullt af peningum mikið málumni. Hvað fæ ég núna? Skilur, og nú svo hættir það að vera þannig og þú hættir að spá í því og þetta verður bara svona eðlilegt. Þetta verður bara eðlilegt. Þú ert ekki fann að gera eitthvað út af ykkur. Þetta bara er eðlilegt. Og svo er hann áttum að sá því, skilur, svo þegar hann er núna í sumar, þá er hann fer hann, þessi leið markmaður í atvinnumennsku. Bara draumið sinni uppfyllt hann. Þetta er nátt í Frakklandi, geggja hann klúb. Og þá er ég alltaf bara, já, betur, ég er hann fyrsti markmaður liðinu það núna. Skilur. Allt sem ég gerði var bara til þess að ég var orðin bara aðalmarkmaðurinn, skilur. Þannig að þetta er svona, nú skilur karma, skilur einhvern veginn að þennan að vega, skilur. Eist að vera að bíða eftir ykkur, gera eitthvað til þess að fá eitthvað tilbaka, þá er hann snerist að svolítið í þessa pælingar þegar ég varð, þegar ég átt að má því að ég þarf að fylgja mér og mínum gildum til þess að hlutni verði eins og ég vil að verði, sko. Einmitt. Eitt með hann samanburð, hérna ég var að hlusta á hann Jonathan Haidt sem er sálfræðingur, ja, hann er með eitthvað svona meira fancy titil en hérna heiðalegt íslenskt orðið verið að sálfræðingur og hann var að tala um þess að svona samanburð í samfélaginu og af hverju hérna svona neikvæðir hlutir herja svona á okkur eins og bara þú veist fréttir af morði einhvers staðar, þú veist, af hverju við erum svona ótrúlega spennt fyrir að vita hvað það og rifleildi á Twitter, af hverju við erum svona ótrúlega spennt fyrir að taka þátt í því og hann var svolítið með þess að svolítið hefðun að vera hérna að blanda sér ykkur á svona bardaga á Twitter og konan hans sagði eitthvað að hei, þú veist, af hverju fer ekki frekar á Instagram, þú ert alltaf svo reiður á Twitter og okkur svona, Instagram er fólk bara að posta góðu myndum á sér, þú veist, sérðu þetta, allir í góðri stemmingu hérna og bara hvað fjölskyldan þarna. Kemur sér í ljós að ástæðan fyrir því að þetta herjar aðalega á konur samkvæmt hans rannsóknum sem sagt, hérna, hvað sem er, býr til depurð og kvíða og allt svo leis er bara svona fear of missing out, FOMO að bara það að sjá fallegar og góða myndir eru bara svona wow, þarna eru þau að gera þetta og ég er ekki með en saklist og þetta er og þeir langar líka bara að posta einhverju flottri mynd eða sína frá einhverju góður stemmingu og þetta bara hefur þessi áhrif á hausinn á öðru fólki sem maður sér þetta. Fear of missing out er náttúrulega bara fyrir bara sem er stór hættulega, sko, í rauninni, sko, og það er rauninni, þetta kom aftur í jafnvæginu, þú veist, ef þetta er, ef meildin væri nú aðeins marglitaðri, það væri þetta öðruvísi, og það, margt í okkar samfélagi er litað af neikvæðinni, og það væri það í ferli sem ég fór í gegnum núna, þegar ég var sérst, bara, þú veist, allir neikvæðu spírall, ég bara falla óni, það var allt erfitt og allt öðrum að kenna og fleira, sko. Voru dagarnar alveg þannig? Já, já, það var bara mismikli, sko, skilur við, en svo bara, þú veist, okkur ekki spila í klubnum til að byrja með, sko, þú veist, í skern og, þú veist, okkur svona, og þessi fíblu og þessi svona, þú veist, svo bara áttum að síða bara hefðir að fíblu fjölgar í kringu, sko,
þá ert þú fíblið. Það áttu að því sko, þegar vandamáli í öllu, þá ert þú vandamáli. Og áttamáli því og fókslega bara svona markvist og ég tekið, tók það alveg í kynum ára nokkur sinnum, svona jákaða sálfræði pakka og notaði stormótum til það. Svona hélt ég mjög vel að skeiða það sinna á stormótum því að það bara að sést, finna þrjá hlutum að þakklítu fyrir, skilur, alls konar svona til að koma mótsvið neikvæða spíralin sem bara alltaf framan okkur í fréttum eða hvað sem það Það var eitt af minni ferli að bara breyta hugsunarhættum í allt í ákvætt. Og taka, eins og bara systir mín, hún var alltaf, hún var bannað að horfa fréttir þegar hún var bara lítil, því hún tók alltaf inn á sig, en hún var ekki horfa fréttir, skilur, það bara alltaf neikvætt, skilur, hún horfa bara auðlýsingar. Og alltaf var bara með alltaf að hún elska auðlýsingar, það gerði gaman. Og það þarf að finna mótvæði í sér hjá manni og ég held það að verið eitt af fyrstu skrifunum mínum bara að dæla inn jákvæða stöffi í heilinu á mér. Og hvort sem það bara horfa friends bara í staðin fyrir að horfa hvað sko. Skilur, það, það hlutaði að komast á ákveðin stað, svo næsta skrifa komast á annan stað. En þú veist, neikvæðin er að drepa okkur en það þarf ekki að vera neikvætt að segja, herru, ég með kvíða. Það þarf ekki að vera neikvætt, skilur. Við erum vel mikið sjálf hvað neikvætt og hvað jákvætt. Nei, nákvæmlega. Þegar að þú ert svona komin í þetta eins og brunarústir umtöluðu þú talar að þú ferð á ég veit ekki á hvaða tím, man ekki á hvaða tímapunkti það var en þú ferð á lyf, var það gegn athyglisbresti? Það er bara nýskið, þetta er bara eiginlega bara þú veist, bara, þetta er bara nýjast að nýtt sko í minn bókinni, þetta er bara þetta er, þetta er bara svo festmar þessu því einu, það er einu stæðsti það er stæðsti hóllin til þess að einu jarða egoið að viðurkenna að þú þyrtir lyf Já, þessi ímynd sem að ég var gaurinn það kom bara stóð fréttabalaskarinn 2008 eftir olimpíuleikana bara fórs í vitulega mömmu bara hún, veist, hann, veist, við stoppum að hann fór ekki líf, hann gaurinn sem fór ekki líf skilur, veist, þau sögðu nei Svo fóreldraðin er ákveða að láta þig ekki líf Mamma og amma og það liði kringum mig þau sögðu bara, heita, nei, hann fer ekki líf, hann þarf þess ekki og þá svona fekk ég svona stimpilin í gæðin sem nota ekki líf handboltin bjargaði mér og ég þurfti bara Það veit það bara ég sem þau illa brjóta þetta. Skilu, ég fekk greiningu bara, ég fór að sótti bara besli greiningunum það sem ég þurfti að halda, ég fekk aldrei athygli ofvirkni og athyglisbrest. Og ég fekk hann bara fyrir, bara plaggi fyrir sko tvö mánuðum síðan. Já, fyrst okay. sko. Og fyrst skytti. Og, hérna, og það bara, og enn hú ert búin að vinna úr hérna athyglisbrestnum sem er fyrir óvenlegt en ég búin að gera það út af áfullunum einhvern veginn og búin að, í skipulega skeiðinni minni búin að vinna hrónum. Og þá var mitt var ég settur á líf, þess að bara fekk líf bara þess að vinna á svolítið svona kvíða stöffinu og þessu stöffi sem að gerist eftir klukkan þrjú daginn, það sem ég ræði ekki við aðstæðunar og svona og bara þú veist, ok, ég hélt bara töflu, bara ofverkingslíf töflu, bara fyrst að skipta æfinni og var bara þetta pingultabla og ég var skýt hrættu við þetta því ég bara, ég var að kynkja sem mjög ego ég var að kynkja sem mjög ímynd, ég bara þetta er ekki ég, skilur svo bara tók ég töfluna, veist, og bara, já svona fólki líða maður þú veist, það bara fekk ég bara svona allar tilfinningu og rauninni sem ég gerði sér framhaldinu en ég var á sem lifið mér smá tíma bara þú veist, tók svona tíma sem að handbalta var ekki mér þess að fá bara að vita nákvæmlega hvernig það virkar á mig og rauninni markmið mér svo var að hætta strax á þeim til þess að núna fann ég bara tilfinninguna já, svona er ég líða þetta á bara alltaf mega sens og þetta er ekkit yfirgnæfandi að eitt bara sé að gráta þurfa að skipta einu í sér mat þetta er bara, veist, ég sá það bara miklu betur því ég var á þessum ofreinslífum og þá er unni var ég bara brjóta hana múr og þá áttaði mér svolítið að ég kannski voru það mistök hafa ekki sett maður líf þegar ég var yngri kannski var þetta bara akkvart málið þessna er mér teik í dag, þú veist, líf er ekki engin lausn skilurðu, langtímalausn, skammtímalausn klálega en núna í dag er ég búin að átta maður því hvernig mér á að líða og get mimmi hvað þá hegðun þegar ég þarf að ég halda þú skilur bara hvað ég á að gera og þarna kemur podcastið þitt bara inn í dæmi sko, því að ég held að ég hef aldrei tekið þessa töflu nema að hafa hlustað á heiðalóða þér. Já, ok. Því hann segir í podcastinu þínu maður ekki hann gamall að fyrst er hann prófaði líf það sagði mömmu sína að mér líður svo vel. Einmitt. Og ég þetta stakk mér svo svakalega þessi bara, vá, kannski var bara rosalett, sko. Kannski var ég bara, hún veist bara, fuck, hefði bara þurft að töflu að halda skilur, hún veist, hvað hefði gestið því hefði ekki fengið handbóltan skilur. Veist, það væri bara kirkjarðum, skilur, veist, þá hefði ákvörun ekki verið frábæri, skilur. Og ég séð bara spurningum ekki við basically allt þetta stöf í bókinni, sko. Já, hann, hérna, bara til þess að halda hans áfram með þetta, þessi svona lifjapælingu og þessi Jonathan Haidt sem ég var að tala um áðan, hann var að tala um að sko, neikvæðni er mjög frábært tól til þess að
lifa í rauninni og til þess að fjölga sér þú veist, það er mjög gott ef þú ert dýr út í náttúrinu og ert neikvæður, þú varast hættur frekar að passa á þessu, en þú veist, þegar þú ert eitthvað manneska sem hefur bara helvíti fínt og sittum með það með kaffibolla og tei og erum að spjalla þú veist, það var helvíti svolítið súrt að vera alltaf neikvæður og málið að þetta að mjög miklu leiti genetíst og getur farið í hennar neikvæða spírar og það eru þrjár leiðir til þess að vinna á þessu og hann segir, það er hugleiðsla það er CBT, hérna Cognitive Behavioral Therapy sem er hérna hugræn atferlis meðferð og það er Prozac, þess að þunglindislíf og hann segir bara sumir fengur bara það gena lottó að þeir eru bara neikvæðir og það er alvegandi viðkomari fyrir þunglindi og Prozac er bara frábær leið til þess að díla við það og ég hugsa alltaf að ég lesa þetta, bara djúr getur maður verið algust, svo mikill fávit að hugsa alltaf eitthvað já, þessir þurfa þunglindislíf hérna geta það ekki bara hreift sig og bara maður er ekki að upplifa þeirra raunveruleika og eins og bara ég tengi ekkert við Heiðarlóga þegar hann segir hvað hann leið illa og eftir hann færi sér töflu hvað hann loksins líður vel út af því ég bara er, það er ekki að sama að gerast í líkónum okkur að bara maður getur verið svona ignorant að horfa á okkur og ekki það maður sé að gera þetta en maður hugsa alveg hef ég stjórna á þessu ekki að sjálfsögðu getur stjórnað einhverju í þínu fari og það er alveg svona einhverjur lífsliklega sem ættir að fylgja eins og bara hreyfa sig og bara vera heilbrigður en sumir fengur bara verri spil en aðrir og ég held að bótt verðinni sitt sýstlið það er allir að gerist besta það er allir að reyna sitt sko skilur ef þú ert að gera eitthvað þú getur ekki betur það er engin markvist að reyna að vera þunglið akkurat, það er nákvæmlega málin sko og tala þrjár leiðir sko lífið mitt, þú veist bara árumslið mitt var eitt af þessu hinn tvö hlutin ekki prófaði ég líka og voru eitthvað sem stærra hlutur í mér í þessu öllu þessu ferli, skilu, rútínan mín að taka, þú veist meditationi og hugleysluna bara full force skilu, prófa það, fara svo í rauninni aðtilsmeðferðinni, að kasta tilfinningunum svona frá, eða svona gefa þeim stall, gefa ákveðin tíma, ofugsa hlutin ákveðin tíma, og ég fór í alltaf ferli og ég hefði bara tíma til þess að prófa allan anskotan, skilu, og svo bara finna hvað virkaði fyrir mig, og það er eitthvað sem að er mjög leðilegt, það hefur engin tíma til að gera þetta í dag, því að allir að berjast við hverju einstu mínútu, skilu, svo fólk að tjöplast í því að skilur, þú veist. Þannig að þú veist, þetta bara við erum alltaf einhvern veginn allir að berist tíman og þetta orðið svo gali samfélag að við erum vonandi einhvern veginn að ná að þróa þetta í rétta átt með því átt okkur á því, en að meðvitundin er svo mikil hlut að því átt þessa vandamálum sko. En eins og nú er ég upplifa allan að það er smá svona skömm í kringum lyf og hérna, ég gæti alveg trúið að ég þekki einhverja sem að eru á lyfjum og eru ekki að segja frá því en þú fórst til sálfræðings eða ekki? Jú, sko, ég fekk fyrsta meðferði mín var svona ég sjálf ég var slið minn sálfræðingur fyrst með því að skrifa bókina skilur. Og þegar ég var að skrifa frá með draslið þá var ég að skrifa það því ég var allir til sálfræðing og allir bara að vera klár ég að vera undibúin skilur, sálfræðing með þeirna, vera með svona svör og ákvörði ég er og svo ég er og svo er henni varð ekkert úr þeim tíma en ég var með sálfræðing í liðinu mínu, bara sést leikmann þannig við liftum stundum saman og ég náði svona bara spegla mér svo mikið í honum og svo bara geðvikin on the side sko. Þannig að ég fekk bara nákvæmlega það sem ég þurfti á þeim tímpúndi sko. Og svo að vandamál hafi verið eðlis ég hefði átt að liðum sálfræðing en gera það einnig heima í tengslu við greiningunum mína þá er einnig til að fá greininguna að þessu svona, þá fóði sálfræðings og svona greindi mig og þá fekk ég meiri hjálp og svo er henni geðlæknirinn, skilur við, þessum að bara að fá allt einhvern veginn heim og saman og svona fá staðvirtu og allir að vinni sem hún að gera eitthvað sér rétt og hvað geti gett í áframallinu. Skilur það er búið að vera allir flóki ferli á stundum tíma en svona einn típiska sáfæra með þeir fór ég ekki í út af því að tíma til þess. Og veist, á engin, aldrei mæla með þessu fyrir neitt mann, því þetta er bara eða svolítið galin leið og allir óvinn leið að skrifa bók og það var allt gott, sko. Það var ekki máli, en ég var með sálfræðing sko fyrsta lagi inn reach bara í liðinu og spjallaði mikið með hann í raunni og líklega miklu meiri heldur en ég hefði farið í tíma sko bara á fyrsta bara mæta að klukkan 4 annað hvað dag sko, heldur ég mæta að væri bara hverjum degi eitthvað og svo er maður með sem mikið tengsl við sálfræðinga og íþróttasálfræðinga í þetta heima og ég leitaði bara alveg brjálaslega miklar þekkingar á þessum vandamálum og bara tækla eins og ég gerði sko. Já, en þú varst ekkert í einhverri skömm eða fjölleg með að leita þér sálfræðihjálpar? Nei, alls ekki rinni sko og rinni og ég veit alveg að ég mun að ég vandamálum sko ég mun að kassa aftur einhvern mann aldrei eins djúft líklega eins og ég gerði en fyrst sem ég gerir að hringi í sálfræðinga og ég veit hverju mér hringi, það er alveg planum mín sko. Þannig að þetta er einhvern veginn og eftir einhvern veginn hræðsla að hafa einhvern veginn sálfræðings, skilur, er enda smá því kannski þarf ég þá að taka bara tíu góða, bara klassíska sálfræðings tíma ég veit ekki, það kemur ljós, en þeir eru alltaf in reach fyrir mig, sko. Já, en eins og þarna, þegar þú tala um að þú veist,
þú náttúrulega, já, þú ert í rauninni bara heppin með það, geta leita til sálfræðings eins og ekkert sé. Já, og líka heppin að hafa tíman, og veist, til þess að brasi öllum, lesa bara, þú veist, fjóra bækur jákvæða sálfræði, lesa bara þrjár bækur hugræna atferlislega meðferð, skilur. Já, ok. Líka það ofan í, sko, þar kemur svolítið sér geðviki upp hjá mig, skilur, bara svona, ég veit bara, þú veist, ég veit svo manískur á sem hlut sem ég ætla að laga, skilur, þá bara hefðu, svefnin, þá bara, ok, hvað hérna, þú veist, ok, Five Week Sleep er svona fyrsta bókin, svo bara gerist eitthvað út úr því, ég tækla þetta þennan bara part nákvæmlega svona sálfræði meðferðina og fekk sálfræði álitið on the side frá fólki kringum mig fjár frá Íslandi og svo líkaðum við liðinu. En þannig að þú veist, þunglindið eða það sem herjaði á því, það var ekki það slæmt að það bara lamaði þig niður frá öllum, þú veist, þú varst ekkert bara breiðið við sengina og ekki, vildi ekki takast á þetta. Ekki þunglindsparturinn, þannig að þunglið og kvíðin spilaði aðeins saman sko, en kvíðin var miklu, miklu stærri og kvíða röskun, ég fekk bara gæning og kvíða röskun frá sálfræðingum sko, ústæðan hérna. Og það er þetta sem voru tala bara eins og þau eru í eldhúsinu og hvernig byrja eitthvað að pikki þig. Nákvæmlega, og þetta er eitthvað sem að mér svo skrýta að sé ekki komið lengra í okkar kerfi og mér finnst þetta að vera rót vandans í skólakerfinu, hlúma sem gaman að kalla eitthvað að breyta þessu. En þú veist, fyrir mér er galið að krakkar skilji ekki kvíða, þú veist, þegar þeir eru ákveðnum aldri. En þessu minn draum er að lappast inn í skólakerfi núna og búa til mitt, skilju, ég ætla ekki að breyta skólakerfinu, en mér langar að koma mitt inn í það, skilju. Og ef ég geti summar upp, ég bara búa til úst, pakka núna, heitla, komum við alla skóla og verið með, úst, sem bara 20 sekundar fyrirlestur, bekk, skilur við. Þá geti ég labbað inn, inn í skólastu og sagt, hérna, já, krakkar, við ætlum að, hérna, hver af einn ætlar að koma á, hérna, pontu og halda ræðu, skilur við. Þá bara svona, fá allir krakkar okkur um aldrei bara, shit, skilur við. Og svo bara, nei, þetta djók, en tilfinningin sem við með núna, þetta kvíði, skilur við. Ég var niður mikið lítil, ok, prófaði að anda núna þennan hátt, finnir ég hví að fara, flott. Vil ég núna halda ræðu? Ná, ég hverju til í það, ég farin, skilur við. 20 sek, búin að svona ympra inn á ákveðnum hlutum, skilur við. Þetta er sem fólk að tala að gefa hann beislega vera vopn í framtíðina, hvort sem þið er, Maggi Skef, tala sjálfstyrti, skilur við. Geðum ykkur sjálfstyrstvopn, geðum kvíða vopn, skilur við. Undirbúum krakkana til þess að takast á við alvöru stöfið. Ekki til takast að dönskaprófið sko. Já, já, nákvæmlega. Hvað notaði þú svona til þess að hjálpa þér upp úr þessu? Ég er alltaf að hafa, ég fór fúlfóns í alla pakkana og tók eitt þá til einu, skilur. Og eins og öndunaraðgerðir mínar, við tökum bara það svona eiginlega öðvitað útskýra þar, þá er ég að gera 8 öndunaraðgerðir á dag. Skilur, ólíkar öndunaraðgerðir eftir ólíkum aðferðum. Skilur, og samt bara í 95% Já, en sem hljóma er mér, sem hljóma bara, þá tók ég það bara 100% skilur, og veist, að þeim tímpunkti, svo fann ég bara hvernig ég get mixaði, skilur. Og það er að það hljómar vola galið að taka 8 öndunaræðingar á dag, en það þýðir bara það að ég tek að þessu momenti bara eitt djúpan andardrátt, bara, skilur, klukkan 3, ok, eitthvað, skilur, svo verið göngutur minn, það held ég nýmur andanum og býti jafnvægi á kolvetni, og hérna koldisýringin og hérna allt súrumni, skilur, býti jafnvægi þar að milli og fyrir æfingu, þá keirum upp með ákveðin tækni, við höfum hoffpælingina, þá veist, að ná bara tempónu upp og svo eftir æfingu það þurfir ná mig niður, hvernig gerir ég það? Það var bara 6-2-8 öndun þess að bara fara inn í hitt systemið, skilur er ég að fara í íspæðið, það veit ég nákvæmlega hvað að gera er ég að fara í sturtunni, teki nef undir þess að losa maður sem nefið þú veist, þetta var svona rútin í dag, skilur ég get bara veist, stimpla mig inn og út úr kerfunum bara eins og ég vill í rauninni, það var mitt svona stæsta tól eins og bara með kvíðan heru, ég bara stendur inn í eldhúsi, tök saman dæmið heru, það er alltaf verða hérna crazy hausnum á mér veist, ok, ég finn bara kvíðin hérna ég tek bara hérna, hún veist, boxöndun ég tek bara 5 inn, held andan 5 sekundur 5 út, held honum, skilu inn aftur tek bara svona boxbreathing kassaöndun og þá allt inni bara róast hérslundurinn, hún veist og ég farin að einbetta mér að ykkur með 5-5-5 pakka sem að, hún veist, allt inni færi mig frá vandamálinu sko. Og það bara svona, wow tók mig 3 sekundar að gera þetta, skilu, tók mig 10 sekundar að gera þessa einhverju eða hvað sem það er og þetta er orðið svo, komið sem mikið undirmeðunduna og þetta er orðið sem mikið hlut af bara hinn mennlega degi, þetta er bara tæka tól sem ég nota og ég er ekki endast að hugsa en að komast þangað var þetta bara ekki 100%, það var bara 110%, 120% pakki sem þetta gefi sko. En öndunaraðgerðir eru svo og ég tek hérna þú veist, kímversku öndun í göngutunum og loka í honum með því að, veist, opna mig og loka og ég tek, þú veist, alls konar Wim Hof stöf þegar það á við fyrir eftir æfingar, þú veist, þannig að þetta er hljóma sem á pakki, en in the end er þetta bara tæðar sekundu kannski, eða upp í mínútu eða hugarþjálunum sem getur ekki klukkutíma kvöldin, skilur, það getur við það sem vilt bara, en hvað þarft þú, skilur? Já, ertu í meira svona rútínu að halda þig við og bara passa upp á að vera
heilbrigður eða ertu ennþá að svona reyna að laga eða gera við eða ég rosa mikið að halda núna veist, en svo bara eins og ég núna er á Íslandi nokkra daga og nú er ég bara í að gera við bara að milli vitala skilurum, þú veist, nú er bara að styrja í bíl veist, er að okkur yfirsnúning, bara heyrðu búin að vera að um allt, ok hvað gerir núna? Við tökum bara, þú veist ég kem bara 2 minnum setjandi að snorra og ég tek bara undir eitthvað hérna og ég klár, skilurum og svo núna fer ég að tala það hraðar og hraðar við þig og það bara eðli mitt, ég svo peppa fyrir þessu skilur, að bara púlsum fyrir upp og þetta svo gaman skilur, og en svo bara, þú veist, ef ég tæki bara önduna einhverju, sem lélt út að sleppa því, þá myndi ég bara fara á þetta hérna, já, ég bara góð sko, skilur, þá myndi ég bara færast niður þetta level, sko, en, og þetta kannski það sem enginn mig inn á vellinum, svo eftir leiki það bara, þú veist, skilur enginn hvað ég að segja við tilum. Því ég bara góð líka bara, og ég heyri þetta ekki, sko. Ég bara fastur í þessu kerfi, þú veist hann bara með þetta sympatísk og parasympatísk kerfi sinns, skilur, flight to flight, allt sem við köllum þetta, skilur, og ég áttum ekkert á því á möndunum, skilur, en í dag get ég bara, þú veist, ég var að, veist, var maður að finna að leika allt gekkja, svo bara, já, þetta fara bara leikum maður, og hérna, ég var bara annað mörnina, skilur, ég get alveg trappa mig í þennan gæja, sko, já. Þú veist, þó svo þessi gæ, hérna hljóma ekki voru eins og ekki sem ég og þú veist, það er ég þessi gæ hérna. Og ég veit að þetta er mitt norm, þetta er mitt flow og þannig get ég fungir en þú veist, ég það geta skipta mitt kerfa eftir aðstæðan. Ja, það er líka svo, þú veist, ég held að þetta sem svolítið gott sko einmitt, þegar maður búinn að, þú veist taka eitthvað, gera eitthvað svona intense eða fara í viðtal eða hérna, ég veit ekki, klára próf eða taka erfiða æfingu eða whatever sko að þú veist, setjast ekki upp í bíl og fara bara á Instagram eða þú veist, leita í bara eitthvað svona gratification dæmi, sko, að freka bara aðeins að ná sér niður. Þannig að kemur bara flýja minn bara, áh, hvað ég gera bara þetta og öll tæki bara síminn. Einmitt, og þetta er eins og hérna með hlaupin, sko, það er svo stór partur að þeim er að taka niður skokk hérna bara skokka sér niður eftir erfið æfingu til þess að, þú veist, hérna flössa mjólkusýrin út úr líkamanum og allt þetta og önnur ástæða fyrir því er líka bara til að ná sér niður andlega, bara þú varst sko að peppa þig í bara, herru, tökum bara 500 og bara aðeins meira hérna og bara, veist, eftir að drepast sko, og þetta er svo mikið álæg á þér ekki bara líkamlega heldur, miðtökerfið er bara grillast, að leifa sér síðan bara aðeins að chilla, og þú veist að bara svona hægt og rólega gíra sér niður, fara alltaf bara einum gíri neðar þá getur komin á eðlilegan hraða sko. Þetta er sem meðurinn sem er að skapast líka innan íþróttana skilur, meðurinn fann að fatta þetta eins og bara með þú veist að melti í hann kerfi það er fullu, þá er þessi erfitt að vera fullu líkamlega skilur, að hlaupa skilur. Þannig að þessi bara þetta möti kerfa, eins og gott að maður tekur þetta eftir æfingu, þú veist nú var alltaf bara fyrir nokkur mál síðan og er ennþá í dag kannski ykkur, skilur. Það bara æfingin búin, úst, ég hef bara hálftíma ramma til þess að geta, annars bara úst, tapa í vöðunum. Já, 22 gram af prótíni. Skilur, það bara, og það var að gera strax, skilur. Já, þú veist, og bara og það var að súkulega bræða. Já, og það bara að það rúsi svo, bara heyrði ég það bara, líka upp bara hendur sér nautakjöti bara, þú veist, bytt þar æfingu, skilur, þú veist. En er líka með tilbúin í það, ertu bara ennþá yfirstunum bara þamm prótíning bara, úst, bara líka með að pumpast ennþá, skilur. Eða viltu bara taka námi sér niður, þú veist, förum í restin just mode og legin bara matnum að vinna sér skilur, þú veist, bara borðum bara rólega veist, og náum okkur niður, en kemur aftur íslenska samfélagi býður ekki alveg bara róleitin, þannig hérna, en þetta er svona hluta atomenskuna að þú veist, áttu þessi á því, náum við niður, það er protein shake með hvað sem það er, eða þú veist, ég ætla að borða, þá er ég ætla að koma í það mót að ég get melt matið minn, sko, skilur, að fara allavega niður, ég þurf ekki að trúa núna í, bara því að ég er að ná okkur glugga sem að byggja vöðva. Er íslenska samfélagi svona slæmt eða? Nú út af þú hefur nokkur, ég veit að villengin fullir eitthvað að íslenska þjóðin gefur ekki stefniljós eða eitthvað svo leis, en þú veist, þú hefur alltaf annað reynslaði að lifa í öðrum samfélögum, þú veist, erum við verri hvað þetta varðar, heldur en aðra þjóður það sem þú hefur? Þetta er náttúrulega stór ástæð fyrir held ég að við náum árangri, og við erum svo all in einhvern veginn og klikkuð í þessu sko. Það hefur alltaf kost og galla og mennur mig sjöfnum alltaf en ég labba alltaf inn, það skiptir mig engu máli, þú veist, ég var alltaf, ég bjó búin í 11 ára erlendis og alltaf koma heim í landsverkefni og þú veist, og næstverkefni er bara beislinn svo út í atomnöskunum, bara æfingar, þú veist, tvisvar dag einu dag og svo er bara tíma milli hvernig til að gera eitthvað að slaka á, þú slakar aldrei á, bara alltaf ykkur á miljón, bara eftir heima, það bara eftir engu máli, hvað, þú veist, það var þetta mali og að gera svona og hitta þennan og þú veist, og ég bara ætti bara út í því í landsliðinu, þá bara kemur sjaldan heima og þá hérna einhvern veginn, er þetta bara svona, svo flýt ég heim og þetta var bara alvins, ég bara, nei, þetta er ekki bara því ég kom sjaldan heim, þetta bara umhverfið þess svona. Og svo getum við að tala er það út af því að við erum bara svo orkumingil, skilur, er þetta bara náttúran, skilur, er bara, eru bara veist, öflin hérna bara allt öðru sem við sem bara okkur aðeins orkulemveli. Þegar fólk kemur hérna, við talaði við hérna Ben Bakowski um daginn, sem var hérna, sem er magnaðan á ekki, menni að það bara, ef þú ætti að hlaða rúna, ef þú ætti búið með öll podcastu þín, tjekki á
Bæn Bakowski, hann kom inn daginn til Íslands og það magnaður svona bodybuilder, gæði sem svona áttasöldi á að, að það ekki allt að vera sterkur og stór sko, og svona farið í sluti hugur af þjálfinu. Hann sagði bara, það lappa í, komið til Íslands, bara drekkið slutt vatn og vera hluta samfélaginu, það var bara svo mangi búst, skilur við, hann fann það bara með því að lenda í Keflavík, sko, skilur við. Og bara tekur bara mótið þetta, veist, vindurinn og köldinn og þú ert bara að strax, sko. Þannig hann fann þetta og hann búin að fljúga milli alls konar hluta, skilur við bara, veist, innan bandreikna Kanada í Evrópu. Hann sagði að það var bara eitthvað annað, skilur við. Það er kannski, og kannski er þetta eitthvað, veist, kannski líka út í eldfjöllunum eða fjöllunum eða að fá orkuna úr, veist, náttúrunni eða eitthvað, skilur við. Hljóma vola boring eins og ljóðbók, sko, skilur við, en kannski er það bara stór hluta af þessu. Og kannski svo alltaf kemur metingurinn og nálaðin við hvort annað sem að þú veist, ok, Snorra er að gera gegn podcast, ég ætla að gera líka og ég ætla að vinna Snorra, þetta er betra nafn, skilur við. Og þetta kemur líka, þetta má vera samkeppni, en við erum svolítið að líta það saman eins og svolítið bróðin, skilur við. Þú vilt vinna bróðin í ykkur, það er alveg klárt, en þú ert ekki að vera að traðka það með dettur, skilur við, þú ert að fara að hjálpa honum upp. Og þetta er eitthvað sem að hjálpar okkur sem ekki að ná árangri, og þessi geðvikið, allir búin að vera eins og, ég get leitað í alla, skilur við, ég get bara farið og talaði að byggja crossfit, heyrðu, ég vantar að það langar að sterkur, heyrðu, hvað gerum við? Þá bara, heyrðu, gottum við bara aðeins og tökum þetta hérna, skilur við, eða Hafþór Júlíus sem fór með honum á liftingang fyrir tveim árum, skilur við. Þessi nálega er svo mikil hér okkur, en þú veist, hvaðan kemur þetta? Það er orkan er bara ógæslega mikil hérna og það er einmitt svona, má ekki of mikið samkeppni, heldur samvinn og það er sem við þurfum að passa okkur á hérna, en in the end er samfélagið ógæslega hratt og við erum svolítið litla New York í þessu saman og þurfum svolítið að ná að ná utan alls samaninni, sko. Já, ég hef líka að tala við hérna eitt gæja sem að bjó erlendis í bara næs veðurfari allan ásins hring og hann var að tala um að bara gera þannig að aumingja. Bara að fara alltaf út og vera bara með einhverju upphestarakslir og þú veist að halda á sér hita inn í bílnum og allt svona. Þetta bara, hann sagði að þetta væri styrkjandi en þetta er ömulegt. Já, þetta er saman sem með, nú talaði um fótboltanarslið með mikið. Hvað gerði það verkum að fótboltanarslið, þú veist, náða árangur, skilur. Það bara, þú veist, það allir með sína skoðin á því, skilur, að þeir komu svo langt og svona og svo komu einhver greinum að heimildamyndum að, það var knatthúsin, skilur, og það var skóðir íþróttaþjálfarar og atvinnumenn erlendis miðla áfram, skilur. Svo horfa bara Gaur og Aron Einar, skilur. Knatthúsin skiptir engu fucking máli, sko. Það var bara Gaur frá sko þorpari, sko, frá Akureyri. Hann bara spilaði á mölinni og hann bara, þú veist, hann fór út í, þú veist, snjó og æfði, skilur, þú veist, það skilaði honum eða Hannes Þór, hann bara, þú veist, niður í hverju bara þrjum bolti í vegg og, þú veist, og grípa til baka, skilur, þú veist, þetta sé líklega skapaði verkum að þeir náðurlátt, sko, það var ekkert knatt úr sín, þannig að inn í þetta er það einstærlíkandi sem að skapa heildinu menninguna og þá kemur orkan úr ykkur allt öðru svo, þú veist, ég veit ekki hversu margir eru, þú veist, Íslendingar einu beinni, en þegar við mætum út í atvinnumennsku, þú veist, gott dæmi sem er með Íslendingar sem mæta atvinnumenn í handbolta til dæmis, það fer svo gott orð af okkur. Og við bara erum all in, skilur við. Og það er engin tilviljun að þú veist að við erum allir all in. Það hlýtur að vera eitthvað dýpra heldur en bara knatthús eða eitthvað. Þannig að hvað er Ísland fyrir okkur? Akkur eru margir með Ísland tattoos í á hendinni, skilur við. Ísland er okkur eitthvað stærra og hvort það liggi í náttúrunni eða öðru, það verður bara komið ljós og það er að mæla það heldur en ég. Já, ég... Það er einmitt, ég fíli þetta þegar maður byrja að tala eitthvað svona íþróttir og þetta, þú veist, gerir mann harðari og hérna sterkari fyrir vikið og allt svona, sko, en síðan þetta svona eitthvað neginn, þú veist, stress og stren eitthvað neginn sem verður til svona samfélagslega sem bara eitthvað í, þú veist, netheimum á Íslandi, eitthvað neginn, bara svona tölvupóstar og okkur ekki búin að svara og sín og eitthvað svona message og like og allt þetta, þar finnst mér þetta að vera viðbjóður, sko, bara í alvörin, mér býður við þessu, sko. Það er ekki góð kultúr, sko. Nei, það er hálfutíð, sko. Þetta er alveg þess að kultúrin er og hann svo skringulur líka núna, sko. Við erum lefum á svo bylum tímum, sko, og hérna ég held að Bergur Ebba við kom verða ansi vel að hérna, ég satt allavega bara fyrir framann, hérna, fyrir framann síðan minn og hugsaði bara svona í korti bara á hans að gera neitt annað bara, vau, hérna, þetta er djúft og við erum bara, hást, við erum lefum á skringulur tímum og hérna, allir að djöpa til sín og allir gerast besta en þetta er bara ekki nóg gott einhvernig. Nei, já, einmitt, það er skrítið, sko. Og það er líka einmitt þessi samanburður sem er svo massífur, sko, að hann kannski fari of mikið út í eitthvað svona samkeppni, við það er alveg góðu punktur í það, sko. Og það vorum að tala proteinshake eftir æfingar. Þú ert keto, eða ekki? Jú. einu yfir annað. Jú, einu yfir annað. Það munur að keto og keto, við byrjum að því. Sko, þú veist, svona vand með farin umræða, það geta allir, þú veist, tapa 10 kílóum á keto eða vegan eða hvað sem það er, sko, skilur. Og fólk skiptist í marga fylkingar sem er annað vandamál, skilur við.
það að ég sé keto og einhvern veginn bara, oi, það veit ég slökka fjóra podcastinni, skilur, að ég vegan, skilur, og það svo hættilegt umhverfi, eins og við séum, hættilegt umræðefni og fleira, sko, en mitt, mín bakgrunnur, byrjum á því, hvað var þetta mataræði mitt, en ég í grunninn íþróttamaður, krakki, skilur, og svo í bakari, lærði bakarinn árin fyrir út. Alveg rétt maður, herðu, sko... Spóla þangað fyrst það. Nei, klárum keto, okay. ég sleppi þér ekki, sko. Ok, hérna, okay, þá hérna, læri baksturinn og læri baksturinn til mér svo gaman elda og hérna, alltaf vera kokku fyrst, hætti við það og hérna, fór í baksturinn, því að hendaði betur með handbóltanum og svo fer ég inn í engaþjálfaran, svo fer ég í íþróttaþjálfaran og svo atvinnum maður, þannig að næringin og orðslu bara held tíum ykkur þinn, svo fyrir ég business og marketing skilur frá hérna, eftir hérna, vistafræði frá hérna, bifröst, sko, þannig að það kom á tölundarinn, þannig að mataræði og tölur og allt ykkur þinn verður sem ekki áhámanum er. Þegar ég áttam á hvernig ég fungera þegar ég krakki og þegar ég að byggjast upp í henni, þegar ég er ofverkar heldur henni í dag þá og var að gera miklu, miklu meira, skilur, ég var að æfa með fjórum flokkum og ég var að gera þetta og ég var að, úst, minna nóttin í bakarinn og ég var, þú veist, með nýbyrjað með Karen, skilur, og ég var, þú veist, að var alls konar bara fullt og ég var að brenna 5-6.000 kaloríum á dag, bara, þú veist, ég stóð bara í nættótt í vinnunni í bakarinn og það var bara svona, þannig ég var bara borða ógslæðing, bara til þess að ég náði að halda þyngd og þurfti að geta bara 5-6 kaloríum á dag, bara með auðvitað það. Og til þess að gera það, þeim tíma, borðaði bara kolvetni. Sem þýtti fyrir mig að ég var bara blóðsugusföll allan daginn. Ég var bara upp og niður í orku, bara svitnaði og bara nærtur yfirlit bara út því að ég var, en ég vissi, ég gerði mig grein fyrir því, það var því að ég var að borða svo mikið, skilur, þurfti bara að gera þetta mikið þyngd. Áttum þess að því að það var verið flókin kolvetni til þess að gera þetta ekki, áttum þess að því að ég það kannski að þetta er pródrykkina mína, þegar hnetusmiðl að fara að sægirinn í kerfið og bara alls konar svona ferli. Svo áttum ég líka því að ég þarf kannski að fara í lág kolvetna til þess að ná kannski að innbera meiri hitaeininga gegnum fituna til þess að, úst, og in the end ég komið þann stað í dag og kannski í bataferlinu fór ég full force í ketoið aftur til þess að losna við bólgur. Skilur, það bakaði fókusum mér núna bara, ég með vefvegikt, úst, hvað sem það þýðir, skilur, og ég get ekki labbað niður tröppum þar heimi á mér. Og get ekki halda að batnum mér niður tröppan til þess að ég bara bólginn hjánum og ég myndi svo illt í öllum liðunum og úst, ég bara allir bara bólginn þrútir, skilur, bara þetta vefvegikt eða hvað sem það kallast. Þá bara fór ég full force aftur í það og fór hérna losaði bólgur og vera skýrir hausnum og átta með það andlega heilsan hjálpaði mér í því. Og svo rauninni talað keto, það kannski orðin bara ekki segja bara keto og ég farin að vinna á fitu í staðan verið kolvetnum sem þýði það að ég feskar í hausnum fyrst og fremst og lausu verki. Og finnir það alveg? Það fann ég bara strax og það var svona ástæðan fyrir að ég er enn þá full force í þessu og feskar í hausnum þýtti fyrir mig mjög áberandi fyrir mig að ég tók betra ákvarðanir. Og veist, ég var ekki í markinu á okkur svona fight and flight móti og bara einhvern veginn á kolvetna börðunum og blóðsíkursfallið eitthvað bara svona upptjúnaður. Ég tók bara meðvitaður og betra ákvarðanir. Þá spurði ég sjálf mig hvort er mikilvægt fyrir mig að mögulega tapa hraða þú mætti kolvetni sem ég held að myndi gera fyrst eða vera skýri hugstum og taka réttar ákvarðanir. Skilur. Það átti með það mikilvægt fyrir mig að fara rétt hotn. Skilur. Og gera það bara á 0,000 sekund hægar heldur en að fara rangt út sko. Mm-hmm. Það var svona ákveða þá kveikti ég á því og svo fór ég bara svona beisilega að mæla bara, okay, ég er ekkit hægari, ég er bara ef eitthvað hraðari, heila tökir bara betra, allur bara stakkbúðum til þess að taka hraðari í ákvarðanir og bara líka bara að spila með og svo fer ég rauninni í targetið keto sem er svona það sem ég er búin að gera síðasta halva ári eða full force. Það er bara að bæta smá kolvetnin inn. Já, það er að taka kolvetnin inn í kringum æfingar. Og þú veist, hvað þarf ég að kolvetnin í dag, þú veist, fyrir þessa æfingu, skilur við. Ég er að fara að lifta, þá má ég alveg henda þrumum í kolvetnin, sko, bara því það er bara er ég að fara svolítið monkey mind, bara hlaupir í liftingasal og bara skilur við, djöflast bara, skilur við. Það þarf ekki að vera mikið að pæli í að vera einhver jafn orku. Það bara klári orkuna, svo eftir æfingu, þá bara það næði mig niður og fæmi potensíki minn að forðast blóðsykurföllin með alls konar trixum. Ef það er handbóltaæfingu að taka bara eitthvað svona slow releasing carbs, bara svona kolvetni í vökvaformi sem að fara hægri inn í kerfið í bland við ketonur, gefur mér bara geggjað moment inn á vellinum. Ég finn bara fyrir hvað ég léttur andlega líkamlega og tekur eftir ákvarðinu. Þetta er eitthvað sem er, þú veist, ekkert á allra færi og til þess að fara í targeted keto pælinguna og þarft að vera búin að vera að vinna eftir keto mataræðinu og orðin fett adaptið í rauninni. Já, þessu, það tekur alveg vikur eða mánuð, ekki? Það veit það enginn. Nei. Það getur tekið því, veist, það hafið það. Já, það getur tekið 6 vikur, það getur tekið 6 ár, skilur, þá getur aldrei mælta, skilur, þú getur alltaf mælt ketoneinar,
skilur hversu bara er ég 1.0 eða hvað það er, en það segir ekki endilega til á hvort að líka með sé að vinna á fitafráðunum, skilur í rauninni og hvernig í rauninni hversu metabolic flexible vert orðin, þú veist, og í dag þá finn ég það og ég veit að ég finna bara að ég get skipta á milli kolvetna og fitu á milli æfinga, skilur, ég finn bara þegar nú er kolvetnin búin ég ekki að fara í blóðsynsfall að tapa orku eða það að fara á mér kolvetni ég fór bara að skipta bara yfir, ég finn bara kerfi mitt skipta yfir í fituforðan og það er alls konar, og það er saman sömu enginn þegar þú ferð í ketosu á, nú finn ég í ketosu, ég skýrar í skilur og þú ert búin að þessu lengi á svona mataræði það áttar þau líka betra á því en þetta er eitthvað sem að þú veist ef við það fara með því og targetið keto mataræði myndi ekki mega neitt sens skilur við fyrir því fyrir við búin að gera ákveð ferli þetta ferli byrjaði mér þegar ég var 15 ára að dæli mig 6.000 kaloríum á dag í formi kolvetna og allt í það að borða allt upp í 15 gorma kolvetnum á dag upp í 120 gram kolvetnum, skilur við. En af hverju ferðu keto yfir í targetið keto? Vantaði eitthvað orku þarna? Já, það var svolítið bara til þess að prófa og sérstæðlega kringum liftingæðingar. Þú veist, ég í markinu runni að ég, þú veist, ég fann ekkit fyrir því, þetta er reaction time bara betra ef eitthvað er, en ég fann ekkit fyrir því hvaða power væri minnaði meira þegar ég fór í hreyfingarna, sko. En ég fann aðeins fyrir því þegar ég var að lifta þungt. Þegar ég var bara basically að lifta þungt, skilur við, að ég tempist aðeins fyrr, þú veist, og ég kannski ekki, eftir hálftíma, kannski væri bara búið með það svona, og það var svona gat ég ekki að fara 100% í lyftunar. Þá prófaði að bæta þeim, þá fann ég mjög um því, sko, skilur. En svo er henni burt sér á því að þá er ég farin að hætta að lyfta þungt núna þess tímbili, þannig að kolvuna þörfinn er miklu, miklu minni. Er það eitthvað tengt því að bara fara betur með líkamann? Bæði og er henni lyft í dag, sérst, bara núna til að einfalda þetta ennþá, reyna með einfalda þess mikið getum, þá að ég tók út hnébeygju, tók út deadlift og tók út hérna backpressu, skilur, backpressu í formi því sem að hún var því, ég tók aldrei plain backpressu lengur. Tókst bara út? Tók upp á data. Bara, tók út ekoðið. Brettið bara biblíum. Tók út ekoðið. Þá tek ég út af því, tók að bara sömarslu pakka, því ef ég tek, ef við tökum mánda sem dæmi, fyrsta æfing eftir helgina, eftir leik, og við erum að fara að lifta að taka bara deadlift og hnébeygju geggja það einhver, bara ég lapp út bara ég sterkastur í heimi, skilur við. Sem því það, á þriðjudags mótninum er ég að fara að skota einhver og þá þarf ég bara að splitta. Ég er bara að fara að splitta þetta í hóðnið og ég er með hnébeygju dagsins aftan að leirunum og ég er bara að fara að skemma það. Ég er bara að ég drepa sér stífu sko, ég er að splitta, ég næ ekki að gera það full force. Þannig ég er henni, sumar byggja mig upp eðlan hátt skilur, en svo bara að tímbilinu er ég bara alltaf viðhalda. Já. Og þá er ég bara í svolítið hröðum liftingum, svolítið meira power, oft endurringar, þú veist, og fyrir þann pakka er unni og get eftir meira fyrir vikið. Ég er bara að æfa alla daga miklu meira til ég gerði en í öðruvísi tilgangi. Og svo kemur unni, þú veist, bætti bara inn til mig sem svo BFR-treining, Blood Flow Restriction Training í lokæfingar í staðinn. Blood Flow Restriction Training. Já, sem þú svona strappa inn í unni útlimina sko, til þess að fá styrla búst eftir aðeingu. Er það ekki bara eitthvað svona nýjastu vísindi í þessu? Það er, ég held að þessi stöf sem muni koma alveg stort næstu 5 árin. Já. Þetta er eld gamall stöf frá Japan, sko, síðan yfir því kveðina, sko. Japan, maður. Já, bodybuildarnir náttúrulega voru á ímyndaðar blood flow restriction, þá svona þessum þekki eitthvað til þess, þeir sjá bara fyrir sér, þú veist, hel massa það gauðra sem eru að bara strappa sér inn og bara eru að pumpa sér, sko. Já. En í dag er þetta orðið svo vel rannsakað og þetta er að koma aftur inn og margir eru sjúkaðar að fæta nota svo í Katar og margir nota svo við fótboltameisli crossbundur mjög algeng basically setja massa álag á alla vöðva af þess að fara álag nýða þær og þetta er mitt tæki til þess að halda þyngd og var svo til þess að með mínu mataræði og með þessum æfingahætti er ég mér að þyngja mig aftur 7 kíló á 4 mánuðum þannig að ég er einu tapaði er einu 8-9 kílóum í andlega hrunnu mínu og það kom bara svona upp bæði út af því andlega þess að myndla kom með og svo náði ég bara að þyngja með æfinga álæginu að auka það hrunni á þess að setja meira voljum á skrokkin sko. Þú veist, keipti handa mér ekko bacon og ég skal þyngja mig 8 kíló og 4 mánuðum easy það er mín barata hefur alltaf verið svo sko. Að þyngja þig? Að þyngja mig, að halda þyngdi sko. Því að ég var aldrei vilja mikið þyngja mig fyrir núna en að halda þing var mitt stærsta vandamál sko. Þú vilt alveg vera sver á vellinum sem markur ég vil bara hafa power, því fann bara strax að ég tapaði kílói að það misti ég svolítið power skilur. Og ég var okkar frá 90 kílum niður í 77, bara á sko, milli ára, sko. Skilur, bara því ég væri að taka Olympíu sumar að það hlaupu 2004, það bara hljópi, svo kemur þetta ár þegar ég kannski veist, er að lifta á, þannig að ég er mjög auðvelt með að léttast og svo ég þingja mér inn í þá, því ég var að borða svo mikið að kolvetnum, en síðust ára hef ég bara verið í barn við það að er að þingja mig.
En þú ert hvað, 193 og hversu þungur núna? 86-7 það er eins og minn sko og var 89 fjellir í 80 í janúar 2019 í Köln er ég basically það. Og þannig það og það allir eru triggerðu líka og svo kemur kannski ein ástæðan fyrir ég líka, ég fer í þetta mataræði, keto targeted keto er testosterónum mitt það, það er einu eða kannski mér talið kannski ekki mikið bókinni því það svolítið núna hjá mér á miklu flængustígi og því að testosterónum mitt svo lágt það eiginlega bara, það eru rauðar tölur bara þá veist, og eiginlega bara svona galnar tölur miða við íþróttamann á í mínu vinnu, sem er bara eitthvað að sofa rétt og ég að borða rétt og ég að æfa rétt og veist, ég að gera allt í rauninni mynda í dílók, bara fullkomun hvað var það að vera með hátt testosterón, skilur og svo kemur hvað er ekki og hvað er hænan, skilur er ég með látt testosterón út af því ég með kvíða, skilur veist, er kvíðin að drepa testosterón, það getur gerst, skilur er ég með lágan testosterón út af því ég með heilabólgur út af því að, þú veist, heldingutin ekki funkar rétt, hann ekki að senda rétt bóð LHA og TSH hormonur bara ekki að fara rétt niður og veist, þetta er alltaf mælingar sem byrja núna í skilvi einu sem ég veit er að veist, þessi hormon sem er að koma frá heilunum er ekki rétt, skilvi, þeir eru ekki nógu sterk til þess að búst testurum eru upp sko. Er það þá höfðaukin, er upp að fá það sem ég skotum hausinn að í framlegi testurum skilvi og er það einmitt ástæðan fyrir ég með kvíða kannski skilur. Þannig að já, einmitt það er alls konar þú veist allt það er freistandi að hugsa þetta er allt út af því ég með látt testosterón já, nákvæmlega og svo byrja ég ákveð með látt testosterón út af því að ég fekk skot í hausinn skilur, getur verið það skilur, sem því það að ég þú veist, hvernig laga ég það ég laga það með kannski verið bólgöndu mataræði þá prófaði ég allt, skilur eftir allt saman, staðan í dag þá líður mér ógeðslega vel og testosterónum þetta er stjartfæra látt Það er ennþá. Það er ennþá látt. Og þannig að það er bara í gúti, skilur við. Látt testosterón er ekki vandamál nema engin fylgi. Þú veist, ég og þú getum verið með sömu, hérna, sömu tölur á testosterónvagni en ef að trubla mikið þá skiptir ekki máli, basically, sko. Skilur, ef að er ekki að hafa áhrif á mig þyngdilega sílfis. Ef nú get ég þyngd mig, þá dugar það mér, skilur við. Það er ekki, mér líður vel andlega, það er ekki lægi. Þú veist, og ég lausnum við að eða eina lausnum sem ég sé í því vandamál að bæta testurinn mitt út ég búin að gera allt annað, ég búin að taka 12 bætaefni prófa bara ashwagandha, bara þetta þetta hérna og borða bara ekki rauðutna, það er bústarað og getur hent hérna, þú veist hérna, þessum peipar út í þá á testurinn allt að fara, búin að prófa allt tók bara 20 að þegar bara og bara blóðprum, alltaf í blóðprum, það gæst ekki en ég búin að reyna basically allt kvíðin er hún ekki góður en hann er ekki hafa áhrif á hann skilur, að ég tel og hann helst niðri, skilur það var líklega þessi hausnum, skilur sé bara heila skemmti, heila bólgur sem að gera það verkum að það eða meðfætt, já. Skilur, við vitum það ekki heldur og lausnum mín við það að best bústu upp testurinn mitt, eða eina sem ég get gert eða farið uppbót, bara sprautur, skilur, sem að er bara rosalega mikið inn í dag til þess að líða betur til þess að, þú veist, ég þetta er bara alls konar áhugt fætt sem fylgja að vera með látt testurinn, en þá kemur það ég er ekki bara að gera það, um því að ég er fyrstulega held ég hann aldrei verið samþykkt bara allavega ekki á ISI að vera, já, vera að stera uppbót þú veist, varandi íþróttamenn skilur, nei, þú veist, þá þetta verið með bara upp á skrifa bara, eða uppskrifa þetta bara með beisnir að sönnu fyrir því, ef ég skildar rétt sönnu fyrir því að ástæða fyrir því að ég er með þetta láttesturinn er út af ykkur það, veist, það er ekki, ef meðfætt, það er meðfætt það og þetta er eitthvað hlutur sem ég kannski tek aftur upp að borða þegar ég hættur í handbolta ef þetta er að áhrá lífið mitt að vera með látt testur því ég hættur í handbolta já. Það er allt annað, en í staðan núna hefur það ekki áhrá mig því ég með líðið vel andlega ég get þýnt mig og öll enginn eru þannig sér horfin sem að látt testosterón á að skila þér testosterón er líka ekki mælt þannig að sko þetta er ekki eitthvað svona að tala frá einum upp í tíu og eða tveir, þá lágu. Heldur, er þetta er svona viðtalstími og síðan er metið hvað er lágt testosterón fyrir einstakling eins og bara þú ert að segja okay. Ef þú ert góður, þá fungir þú bara á þessum dós, skilur það því er ekkert eitthvað að allir þurfa að vera á átta og vera bara eitthvað geðuðt massaður sko. Svo er alltaf viðmið eins og brengnum líka sko. Við hvað viðmið á ég að miða ég er atunum að íþróttum alltaf Hafþór Július skilur, þetta er fúst hvað er viðmið, það er ekki viðmið viðmiðin er bara tilfinningin og skoði, líður, einkennin og það er góðlegi það er ekki að spá því, þannig að ég er búin að henda því svolítið aftur mig, skilur
Það getur vel að það poppa aftur upp þegar ég hættur í handbolta til þú veist 27 ár. Já, það 27 ár í þetta maður. En þessi gæjar sem eru inn á vellinum, ég man að komur alltaf óvart þegar maður sá þá í persónu, þetta er alltaf heldur stóri gæjar sem voru með þær í landsliðinu á svona gull árunum hérna 2008. Er ég ekki stór gæi? Jú, en þú veist, þú ert undir 90 kílónum. Já, voru þeir ekki alveg, veist, ég meina... Við erum svo... með jaksla, sko, við vorum alltaf með, þú veist, það sem að einkend okkur 2008 og hefur slið gert eru varnar gæna þetta sem eru bara beasts og það erum að tala svolítið um sko, þú veist, við erum að tala um Alistair Pettersson sem er vélmenni hann kallaði vélmennið bara í heiminum skilur, út með Gauður Sigfús Sigurðsson sem er tröll skilur, út með manni svo Ingimund Ingimundarsson sem var bara svona crossfit fit gæi skilur, svo með Sverri sem var bara svona bara bóndagæi sterkur og bara þvílíkar gæja sko, skilur, veist, þannig að og vera með þessa gæja við fram að þig sem einhver, húst, einhver pjakkur einmitt. Þú veit bara, ég geggjar, þessi gæri að fara að redda mig, sko, skilur við, við leið bara sér væri einhverjum hópslagsmál og þeir að takk ég þetta, hvað er það, við leið bara þenni þegar var þeim pakkan sko. Og þetta er þetta svona það samband sem myndast í þessum og svo kemur Ísland geðvikin, skilur við og þá erum við ansi svona erfið við að etja, sko, og sér þenni pakka sko, þannig er þetta er Íslandi hnótskurn í raunni. Hvernig var að vera undir, ja, undir, ég ætla, Já, ég geti trúið að þú setur hérna, spurningumarkið að ég noti þetta orð en Óli var allan að fyrirliðin ykkur þarna. Já. Hvernig var bara að fara á Ólympíuleikana og líka bara að vera liðsfélagi Óla? Ég hitti Óla síðast fyrir 2 tíma síðan. Já. Það er bara, hóst, hann er mér ennþá mikil að manninskja. Hann einhvern veginn opnar fyrir einhvers konar hluti sem að þú bara ekki pæla í, sko. Þú veist, svolítið eins og að hlusta að berga upp að tala eitthvað, það er Óli, hann setur hluti í annað samhengi og hann var alltaf frábær fyrirliði sko, og liti hópinni á sinn veg, þú veist svo að Guðjón Valur sé frábær fyrirliði líka og bara alltaf hann hátt og þú veist bara þú veist, að Guðjón Valur er meira en típiski fyrirliði sem að þú veist að bara hann er sko, því líku íþróttamaður sko. Og meina Óli Stefa var svona meira einhvern veginn í andlega pakkanum sko, og svona einhvern veginn að tryggja maður þar sko, og hann er rauninni er það tekið best dæmi ólympímedalíuna sem við fengum bara hálsin líku áður en mættum ólympíuleikana. Hann bara setta ákvörð, við erum að veða með allir sem er að koma hérna að taka hana ákvörð, skilur. Hann setur hlutina í annað samhengi og það er gæði sem að ég dyrk og dái, þú veist, að fatta hann ekki allir, sko, og það er alveg að eiga það smá tíma með hann til að byrja að fatta hann, sko, skilur. En hann er alveg, þú veist, margir spyrir, er hann að djóka, skilur, er hann bara svona, skilur, hann er bara svona og hann er, sko, mér finnst að allir ætti að vera meira eins og Óli. Okay. Hvað svona hvað hef, út að þú varst að tala með hann andlega faktor og ástæðan fyrir ég spyr sérstaklega Óla er út að þetta er náttúrulega mjög forvitnilegu gæi og líka bara svona þú veist að þú ert á þessu andlega ferðalagi, var hann ekkert með eitthvað svona input í þessu, er hann kannski ekki í sömu pælingum og þú hvað þetta var þar eða? Það er eins og ég hafi verið að tala við fyrir vitala og þú planar spurningu, út af því að hann var í ferðlinu, það kemur ekki með bókinni, en hann er einu minni vitringum. Okay. Já, svona 3 vitringa sem ég leita með vandamáli eða eitthvað svona, eða pælingu skilur og bara, ég spyrir svelum bara því er lægi að gráta, skilur þurfa að gráta, það sendi ég bara vitringunum, hvað segir þú, þurfa að gráta fá bara hann að búa því díja og skilur og hann nefnt, ég sótt bara í hann nefnt bara heim til hans, fór bara í fjöruna í honum bara út allt hann bara og rettum bara hlutina í sko, innbakaðir í teppi bara veld feski, sko, en hann er gæðin sem ég leita oft hann er gæðin sem ég get leitað í oft þegar, húst, og margir leitur og glýð, hann er svo djúpur, þú veist, hann skilur hlutina alltaf frá öðru samhengi og setur svona annan vinkil á það og hann opna fyrir okkur skilning við tjámanni, en hann er gæðin sem er henni sko, já, hann er bara svona, þessu sé, hann er svona filterslaus, þú veist, án filters, hann bara er genuine sá sem hann er, og það er kannski þessin sem að fólk skilur hann ekki, því hann er bara basically að blanda hann út úr heilanum sem er, og það er engin filter á því, skilur, hann er ekki að belja orðin út úr hvað hann á að segja, hann bara segir það, skilur, þessna er þið áhugavert að fá hann í 2 tíma spjall í podcast, skilur við, hvað myndi gerast, skilur við, hvað myndi gerast, ég veit, skilur við, ég er svona, veist, og það er með svona, veist, spurning ekki að hann mun alltaf, veist, sprengja heilin á mér að gera hvert eina skipt sem ég hitt hann, sko, sem er indislegt, sko, hann er svona, veist, annað að námenni er í jörðuna eða veist, henda mér við skíkin, sko, bara hvað vill hann gera það fyrir þér, sko. Er hann tjúnaður, veist, er hann líka í einhverjum svona öndunaræfingum og þess áttar, var hann eitthvað að vinna með það? Já, mér finnst það bara alltaf verið komin einu skrið lengur í, sko. Já, einmitt. Það er svolítið hann og hann, veist, hann er alltaf gaman að
svona mæla stöffi sitt á honum, skilur. Það er bara nú, lítum bara að fá bóka á hann, svo bara, heyrðu, sem eitthvað finnst, skilur, þú veist. Þannig bara, ég geti að þetta sækja alltaf bækuna í búandana morgun bara, heyrðu, Óli, hann var ekki hrifin þessum að, ég þarf að sækja alltaf bókuna, næðu bara inn í baka. Já, hún veist allan að hann segja hvað þið finnst. Já, nákvæmlega. Hvað sér finnst. Herri, ég ætla ekki að sleppa það með bakarísöguna. Það er mynd á þér og King You of Hell í þessar bók. Já. Það finnst mér geggjum mynd. Bara, þú, hún er líka á svo góðum tímabút, þú er bara að fara yfir æskurna þeirna og maður er bara, hvað er í gangi, maður ekki vissi ég á þessu. Og síðan kemur þessi eins og þruma úr heiðskiru. Jói Fel með meistara nefansinn eftir að hafa unnið hvað, Kornax keppnina? Já, nema keppni Kornax. Nema keppni Kornax. Já, og þannig erum við að tala slutt fyrirmyndir. Og Jói Fel er magnaðanóngi. Er það? Hann er magnaðanóngi, bara á sinn hátt, sko. Það er bara, hú veist, það hafa verið hans í meistara sinn, hú veist, ég var, það eru tveir svona inn að bakkarinn sinn sem ég er svona bara, hú veist, það er Valdi sem var svona, mín vinstri höndu voru bara allt í öllu saman og svo Jói sem var, þú veist, Jói Fel bara, er bara, henni bara bakkarinn, skilur ég. Varst þú að vinna hjá, þú veist, í bakkarinnu hans? Já, ég var sérst síðustu hérna, metrana á Íslandi, síðustu dagana, hú veist, á síðustu mánuðina, þá var ég alltaf Jói Fel. Hann er minn síðasti meistari í rauninni. Og hann í rauninni kendi mig svo ógæslega margt, bara tengt bara, þú veist, þessum andri heilsu og fyrir myndi það, sko, bara þú veist, hann skipti ekki skapinu, sko. Hann var aldrei reiður, hann var aldrei pirraður. Þú veist, það var, ef maður líkuði, tók bara brúðkaupstertu, hún bara kvöldist bara, heyrðu, 120 mæg, hann bara, jæja, ég er bara nýja þá. Það er ekki bara, skilur við. Þetta var element sem aldrei séð áður. Hann bara reifst aldrei og verið ykkur yfirmaður og hann aldrei verið reiður, aldrei neikvæður að rífast, var eitthvað element sem ég bara skildi ekki, skilur við. Og það, samt að lifta í workclass lög. Já, og hann er bara, þú veist, og hann er massa fyrirmynd, hvað var það svo margt, þú veist, og það kemur, nú fyrir við aðra deil, sem ég slæði að læra núna, er unni, er það gerist eitthvað, og svo eru viðbjörnum þín. Mm-hmm. Það er plass á milli til þess að hugsa. Skilur. Það er það man search for meaning, eða? Akkurat. Geðveik maður. Akkurat, það er bílað á milli, skilur við. Og það er einmitt, að stoppa að það ætla ekki að fara á því aðra man search of meaning pælingar, þannig að kemur plass á milli. Mér fannst bara gæn alltaf að vera með þetta plass á hreinu. Það er bara svo, mér leið bara svo hafið líkvið, hangað datt í gólfið, hangað bara stoppa tíman og tíki bara kortum, okay, hvað er best að gera núna? Ég get ekki vera neikvæður, það er ekki reiður, ég ætla að vera glaður og gera það bestur. Svo bara, ekkert mál, skilur, mér leið bara hans að hann hafi bara fengið hann alltaf ramma til þess að hugsa viðbröðu sín, sko. Og þarna, og kveikist til þess að setja tíð, sko, að þetta er bara genuine hann og bara alltaf geðið jákvæður og glaður og peppandi, skilur. Og hann er henni fleiti með svolítið Ástandur Valda, sem er góð vinur minn í dag, í gegnum bakarnar og kveikja hann áhuga að ég fari það langt að ég, skilur, fæ ykkur svimbors einhvern sem er ykkur milestone svo eftir með, þú veist, nema að kemna korna svo bóð út á, þú veist, desertnámskið í Ítalíu í staðan fyrir að fara ólbleikana, eða ég valið það, skilur, þú veist. Og það er einmitt mentorn sem að fleita mann þangað að kveikja áhuganum að gera það all in, sko. Og ef það er eitthvað sem að Jói felur, þá var það all in. Já, voruð ekki líka alveg, þú veist, þetta er alveg erfiðs vinna. Ég meina, hérna, hann, þú veist, þegar við að alltaf vera að mæta bara á nóttunni í bakaríð. Það er svolítið ólíkt með hvað það gerir í bakaríðinu. Þú veist, það sem að, ef þú ert í brauðunum. Það er gríðalega stjæskipting. Já, það er bara, að, sko, ef þú ert í brauðunum, það brauðið var að koma heitt úr opninu klukkan, þú veist, sjö þegar þú mætir alltaf að fá þér snúð, skilur. Það verða bara sjóðandi, sko, skilur. En ef þú gera kökunar, skilur, kökunar, það er tvö ennum það, hérna, þá er parturinn þinn svolítið öðruvísi, skilur. Það er enginn að fara að mæta klukkan sjö og sér inn að góða rjómatertu, skilur. Þú veist, þannig að það er svolítið annað tími sem er það, þannig að þú, ég byrjaði rosa mikið í brauðunum, fór svo yfir í kökunar og seinni parturinn var svolítið bara ég og Jói, þú veist, og Valdi frá klukkan sjö mánana, skilur, þú veist, og að skreita og vera svolítið dúllir núna, sko, skilur. Það er, og það er svo partur sem heillaði mig aðeins meira í baksturinn, það var fegurðin að skreita, fegurðin að gera tertunar, sko, og hitti svolítið innar töfleikin, sko, að gera brauðið og ég veit nú ekki það hversu, en hugsa núna hversu sáttir bakarlans eru með mig að vera keto, en það er kannski efni annað podcast, en þess vegna segi við ykkur bakara að ég er targið keto því ég get bara brauðið mitt fyrir aðingar. Sko, þessar pælingar áðan með að vera með, að fá að vera með þér Óla, þér Óla í fjörunni á Altanesi vafinn í eitthvað teppi, sko það er ekki neitt með að komið langar að vera með þér og Jóa Fel að skrita eitthvað köku síðan mótna, sko. Þetta er eitthvað bucket list að dæmi, sko. Já, ég er með lóða geirsplunda kýjál, sko.
Já, það er líka, ok, við erum komin með top 3 þarna. Já, ok, við komum þessi kring einhverju helgina, tökum það, svona bestu víkina. Það væri svo gott, sko, en það er líka bara eitthvað við Jóa Fel, hann er þarna hrútmassaður, sko, og þú veist, maður, þetta er bara svona gæði sem ég alltaf vita hver er, já, og bara all mannsbönd vita hver þetta er, hann var svona eitthvað svona reynsla á honum með eitthvað svoleiðis, hann er ekkert að fara í grunnskóla og heilsa krökkunum eða neitt svoleiðis. Og hérna, síðan er hann byrjar að mála eitthvað geggja núna, hefur þið sett það? Já, við styrlastöf. Þetta er bara, hann er sko, fyrsta lagi er alltaf bara massíft hæfileikar ykkur gæði. Já, hann er alltaf hlýtur að vera, eins og þú talar með að skreita eitthvað kökur, það hlýtur að vera algjör nákvæminsvinna. Já, algjörlega sko. Og hérna, hann geti ímynda mér, ég veit ekki neitt sko. Hann er alltaf listamaður sko, og þetta er eitthvað list sem ég hef aldrei verið nálað við að geta. Mín veikleiki var bara að skrifa tertur, skilur, bara nánast í þeirri gerð sko, skilur. Þannig er bara að hann komið að listamaður, þú veist, og svo kemur, eins og alltaf listamenn, þá er ég bara með eitthvað vibe með sér og einhvern veginn svona einhvern feeling, bara með bara að fylgja, hvort sem er að horfa á hann í lifta í vörglas eða hvað sem er, það er gæði bara að horfa á sjónvarpi bara, það er bara það er æðislegt að horfa að kokka það mjög fyrr. Þú veist, ég veit ekki hversu ánægði kokkarnir voru á þessum tímamóti, hann var bara bakari, skilur, þú veist, hann er auðvitað óverstig gæði, skilur. Og hann er samt að gefa bara einhver grillbók og... Það spáði bara engin í því, brunni, ekki nema líklega kokkarnir, sko, skilur, þú veist, einhver bakari, skilur, það hefur verið svona bara það milli kokka og bakara í gegnum sko aldirnar, skilur. Í alvörunni? Já, þú veist, ég heyri þessu að mér er kennt það í bakaranum, að kokkarnir séu með svona háarhúr til að vera yfir bakaranum, sko. Oh. Bakaranum svona annars flokks einhvern veginn bekkið í dag, sko. Mm. Skilur, þannig að þú veist, en ég veit ekki hvernig kokkarnir tók í það allt í einu að kokkarþátturum væri bakara, sko, skilur. Þetta er þess að ég var að kenna með mjög fótballtarnarskið bara í sumar, skilur. Hversu vel væri það liðið af fótballtarnarunum, sko. Damn. En það er svolítið fyndið að þú hafir hérna verið að brillera innan í þessu. Já, þar kemur svolítið, þú veist, svolítið allt heima saman að spáði það síði, fyrir, sko. Ég segi fyndið fyrir mér út að fyrir mér ertu bara hafbóltamaður. Algjörlega, tekur ekki, alveg, drastanlega, ég verð ekki reyður. Hérna, þannig kemur svolítið heima saman, nú erum að taka oft sama dæmið inn í eldhúsi, kvíðakastið, eða þegar ég er að elda fyrir systir mína, eða þegar það er að gera klart fyrir mömmu kemur heim. Passunum mitt lá líka alveg þar, skilur, að elda fyrir fjölskylduna eða fyrir systir mína eða fyrir sjálf á mig þegar mamma var ekki heima, skilur. Þannig að drauminum var alltaf að vera kokkur, skilur. Svo alltaf bara, það er kokkur, þá ertu bara að vinna klukkan 7 præmdal, það er æfing, getað ekki. Þá fór ég bara næstu sem var bara bakari, sem var nánast sama listgrein, þú veist, innan ákveðna marka, svo kemur næringin og þá meikar alltaf einhvern veginn sens, skilur mér. Þannig að, þú veist, svo spurning hversu mikil stjórnar af að síðan því enn, sko, þú veist, hversu mikil kontroll hefur á öllum hlutum, skilur. En til að skofa sögun í samhengi, þá er hérna, já, nú skil ég, þú ert bakari út af því að þú allar eru kokkur út af því að, þú veist, þú eldað þessum ekki heim í þær, skilur. Og þannig kveikir á áhugasviðinni, skilur, það kemur alltaf sama gamla góða, þú veist, fylgdu ástríðinni, skilur. Þú veist, en til að finna ástríðan, þetta er kannski að gera alls konar drasl, sko, kannski liggur ástríðan bara í því að elda, skilur. Þú veist ekki fyrir nú bara 25 ára og byrjar að elda sjálfur út á hann kétu og það er fyrir gaman að sem að það er. Þú allt er ekki með ástríðan, þú bara fannig að læra kokkinn 27 ára, skilur. Mm-hmm. Þannig að, þú veist, og passionum mitt er svo ógæslega breytt og vítt, en fyrst og fremst liggur mitt passion helst bara því að vera pappi núna. Og það er bara minn draumur að vera það heimavend húsfæðir. Ef ég gæti verið, fengi bara borga fyrir það að gera ekkert nema gera morgumat, þú veist, vera að gera þvottin, þá myndi ég gera það. Það verður draumurinn. Stennuna, sem er ákveð galið að vera að tala við atum að yfirtum, sko. Já, satt eitthvað fallegt við það, sko. Já, það kemur. Þú verður bara til að vera launum við það að ofverða börnið þín. Í raunni, sko. Þú veist, þú verður að dunda mig að gera eitthvað klart heima með þau í skólanum, skilur. Þú veist, þar kemur allt inn, þú veist, æskan mín, að þetta vera föður í myndin og, þú veist, já. Og þar kemur líklega þessi hlið sem ég er opna núna. Það er koma krakkarnir, skilur. Það er, þú veist, mér langar svo mikið að hjálpa þeim sem er í vanda, þeim krökkum sem er í vanda, þeim fullanda fólk sem er í vanda og það kemur svona tilgjörðu minn er að vera fyrir minn og láta mér líða öðrum líða vel. Og nú er ég á þeim að bara þeirri leið að finna hvert ég stefni með hingæðan minn, sko, skilur. Ég get rækta handbóltagverið minn og breytta honum aðeins, þannig að sé fytti betur undir gildin og alltaf, þannig að sé bara, hún veist lifa passionin á því, en hvert er ég að fara með þennengu sem er talað við núna, skilur. Þessum gæja langar svo mikið að fara bara inn í skóla, fyrirtæki, veist, bara heim til foreldra, bara heyrðu, þið erum að gera eitthvað vitlega, sko, ekki bara að gera þessu öðruvísi, skilur. Og mér langar svolítið að hætta að vera gauður sem að það er að breyta á skólakerfinu og langar bara að vera gauður sem að gera eitthvað í því og byrja bara lítið, skilur. Ég einu sem ég veit núna er að ég var að gefa bók sem er að opna með mig alls konar dót og ég er að fá alls konar viðbrögð sem ég er að elska. En hvert að fer svo
verið tímanlega ljós sem er þess að erfitt fyrir mig því að ég sem mikil control freak utan að hafa allt svona í plani en eina sem ég veit að það vörðskjöld tölum minni sem heitir út fyrir bóksið eða út fyrir kassan og hvert að leiði mig þá þurfum við einhvern veginn að hugsa út fyrir kassan í öll sem við gerum hvort sem er í skólakerfinu eða í gröðinu sko og hvað svona þegar þú gefur út þessa bók núna og þegar þáttu kemur út þá bókin komin út Hvaða viðbröðum ertu að leitast eftir? Hver ertu svona að vonast eftir að ná fram með útgáfa þessar bókar? Svolítið einlægni bara, þú veist, bara að fá einlægni í andlitið, sko, skilur. Þá getur vel verið að þetta sé bara að springi í gjössumlega andlum og ég fá bara milljón og skilur bara að kapni þeim og þurfi bara að snöka sjöfælismiljónum, sko. Það getur að venda það, ég við hugmyndu það, sko. Svo getur vel verið bara að allir bara, já, flott bók, svo bara hendur í burtuna sér, skilur. Ég veit það ekki. En þeir okkar að fylgja þessu eftir? Nokkar fylgjast eftir, þú veist, og ég verið að hliðaverkefni sem ég var bara núna þessu spík með því að kynna bókina langa maður farast aðra leið heldur en einhver svona típiska leið og því að það er einu hliðaverkefni er oft verður bara starra fyrir viki og starri hluti af heildin því að þetta án filters hashtag sem ég er svona eitthvað bara þróa með þessu dagarunni, er það aðrir gera það sama að þú sért án filters þó að sé ekki einn dag, skilur, taktu bara einn dag á samfélagsmiðlunum og sýndu lífið, skilur, eða hvað sem er, eða opnaði með einhver hlut sem er tilbúin að opnaði með á samfélagsmiðlunum. Og það er ekki að beinast í spjótu mínum að fyrirmyndunum, fyrir, þú veist, fræga fólk en ekki að selja þeir sem að, veist, bara skipta máli, skilur, ef að ég hefði séð atum íðröndum, kom með eitthvað stöf á sínum tíma, fylkislaus, bara, það er bara, wow, heyrðu, þetta er geggja, ég er að díla þetta sem ég er að díla við, skilur, eða krakkar, verið fylkislaus, gagnvart, fjölskyldin, heyrðu, ég að djöflast með drastlega, ég þarf ekki að vera að vera sem grinnöld, heyrðu, pabbi, ég að díla þetta, eða, þú veist, að leita þá í vera fylgjastlis í því samingi, sko, og búi bara til svona samtala milli bara fólks um að sé bara, þú veist, tölum saman, skilur, út með það, skilur, það er svolítið, kveikin að þessu öllu sem hann var svolítið, eina frændi mín, sem er, gauður sem var í podcastinni hjá þér, Nú. Að róa. Skilur við. Einar Hansberg? Já. Hann er frændið? Hann er ekki frændið minn, en hann er, hú veist, skáfrændið minn. Skilur við, okay. Vorum, hann er frá Klámstanga, við vorum, hú veist, ég og bróðar hans vorum svona mikið, hú veist, tengdi skilur, fjölskyld tengjast, hann er einar frændið minn, sko, skilur við, og ég tala um að liggu bara þannig þegar ég að skoða þetta hlutur hans, þú veist, hann að presentera hlutur sem heita út með það, skilur við. Og það super dæmi við erum að tala skilur, við erum að tala Píeta, sem var mjög sterkt apparat þegar ég á landinu síðast, þá tengi mjög við það. Þetta er allt spurningum að úst, losa alls konar drasl, bara að byrja spjall um það og það getur verið í svo litlu mæli bara með að segja, ég er með lítið sjálfstust skilur við, þá kemur einhver tíðin bara, já, ég er með geggar að fyrir maður prófa þetta, nú hefur, það virkaði skilur við, allt í það bara hefði pabbi, ég held að ég sé bara með kvíða, skilur við ég held að ég sé með þunglindi, skilur við, eða þú veist það getur verið hvað sem er og veljum úst, og það ekki alltaf að leita í þú veist sálfræðingi minn, skilur, sumir þurfi bara að mömmu að halda, skilur, eða bara félagum, sko, skilur og það þessi leið sem er langa svolítið að fara næstu misseri með því að opna mig, kannski að opna aðra gagnvart mér, gagnvart hvorum öðrum skilur, og ég vona að ykkurir já, ykkur er svona, eins og ég kallað fyrirmyndar og filters, getur komið núna bara sín, hérðu, þetta er bara svona ég er dýlað þetta, þú veist, ég held með þér og fram gakk, skilur, og menn getur svona endurspegla sig líka í fyrirmyndunum og gefið sína, þú veist, þegar ykkur les mína bók og líður vel með það, hann dýlaði það sama, það gefið mér eitthvað. Þá, ef hún líður betur, þá er ég glaður, sko. Veist, ef ég næði að hjálpa einum eða tveimur, þá er eitthvað pluss. Hvað sem gerist, skilur. Ef allir myndu taka þann pólinn í hæðina, þá væri þetta í pluss og væri allir glaðir, sko. Já. Þú veist, nefnir hérna með fyrirmyndina þínar á þeim tíma, ef þú hefði séð þær opna sig eða þú veist, ef þú tengt á einn eða annan hátt við þær. Hefur þú séð einhver nýlega viðtölu við Mike Tyson? Ég hlustu eitt podcast í hann, já. Hann, sko, hann er að tala þegar hann varð Mike Tyson, bara varð að þessari vél, bara the baddest man on the planet, bara, þú veist, býta eirun af anstæð, þetta er bara svona, maður bara hlæra þessu, þetta er svo grillað. Og hann náði að gíra sig upp í að verða þessi karakter og hérna Customato, dálitan og þjálfarinn að svona bjó til hennan karakter inn í honum og hann kunni aldrei að slökka á hann og hann horfir á hann karakter í dag og hann var bara svona erfitt með að svona finnst bara óþægilegt að fara aftur í eitthvað svona rifi eitthvað moment upp út að þá var hann að skoða hans aftur hver hann var á þessum tíma og þetta er gæi sem var bara dáður og dyrkaður, það var bara hetja og hann er bara ég vil ekki meira þessu sko Þetta var of lengi ef eitthvað er Þetta eru svolítið
mínir karakterar svolítið nótskuð sko. Skilur, þó svo hann aldrei farið í þetta extreme svona dæmi sko. Þú veist, ég hef aldrei bitið eraðan innum sko. Ætlaði ekki að þá. En ég náði að bremsa hann að gæja minn svolítið af á þeim tímpunkt sem ég þurfti að halda sko. Þannig að þetta er henni skapar umhverju svolítið sko. Við sköpum veist, hversu mikið af þér ert þú, skilur, akkur þessum ból. Hey. Skilur, er það skilur ekki, er það út af því að þú vilt að sástu út gæja sem að var í honum og þú vilti vera svo hann eða veist, hvernig var það til að þú fyrst þennan ból? Hefur það séð látlausari ból eða? Fyrir fólk sem er hlustu að það er ég svörtum ból og það er ekkert á honum. En akkur er hann látlaus? Vilt ekki vera ábyrðið? Það er bara Versace ból? Nei, sjúk, það er bara svarti ból. En maður setur allt í spurningamerki, skilur, hvað er ég? Skilur, bara, þú veist, í grunn er ég bara þetta og rækta það, þú veist, hvað er umhverfið? Það er fegur sem ég fattaði í þessu bókaskrifum og ég er ekki einu svona allt í bókinu, því ég er svona áttum ásöldu bara as we speak, bara og fattaði bara því að svolítið lokin, þú veist, ég er að klippa mig, skilur, það sem er að gerast eftir það er bara svona áttum ásöldu bara, þú veist, það er allum drullu sama. Skilur, ég er bara heimur og myndi bara farast, það er bara að bjöggi klippta sig, hættum ára ámálda, skilur, þú veist, það gerist ekki, skilur, þú veist, maður var bara ekki þannig að, þú veist, það er engin að spá í þér. Nei. Það er allir að spá í sjálfum sér, sko. Það er svo góð pæling, sko. Já. Shit, ég veit var á okkur rönni líka, hérna, með að gefa út þætti vikulega og síðan einu sinni það bara, ég var að fara í eitthvað frí, ég var að fara út í þrjár vikur, fjórar vikur og ég bara vissi að ég gat ekki gefa þátt og ég kveið deginum, miðvikudeginum sem kom, þegar kom ekki út þáttur og bara anskotið maður, ja. Herra, þetta verður bara svona morgun, hann kemur ekki út þáttur og kom ekki út þáttur og það tók ekki það var allir trull sko. Og ég kannski svona ja, þú veist, fólk vaknar ekki og hugsar hvað er Snorri Björnsson að gera, það er bara Snorri Björnsson sem vaknar á daginn og hugsar hvað hann er að fara að gera. Já, og þetta er svona sem ég áttaði maður í tengsli við landsliði sko. Þú veist, ég var ekki vælinn landsliði, það er bara svona já, landsliði heldur lágfram þegar ég gerir vælinn, þetta skipti sko. Skilur, ég er, þú veist, og það er ekki allir að fara að dæma þig að hæðast að þeir fyrir. Nei, það fjölmiðlarnir er ekki að fara að vera bara eitthvað, þú veist, fólk er ekki að horfa á þig út í, þú veist, eða þú fyrir út í bakari að kaupa þér eitthvað og reyngin að horfa á þig og hugsa þetta. Nei, en þú veist, bara svona, þú veist, svo var ég bara svona hrættu við, þú veist, ég var svona hrættu lengi við þetta moment, saman sem að klípa mig, þú veist, að vera ekki landsliðsmaður, skilur, hvað er þá, skilur, það er ég bara einhver Björgvin, skilur, hvað, það er ekki eins og Björgvin Már Gústason, skilur, ég er bara Björgvin, skilur, og þú bara svona var að, nei, heyrðu, ég er ekki landsliði og það heila skiptir ekki einu máli, skilur, þó svo að draumir sé alltaf að vera í næsta landsliðshóp, sé alltaf, ég brenn fyrir það að spila fyrir landsliðið, ekki verið mig, þetta er fyrir þess að geta glatt þjóðina í janúar, skilur, ákveð, hér komið því líka að geta glatt þjóðina, þú veist, anyways, kemur frá góðum stað, kemur góðum stað, en og það eru gildi sem að við lifum fyrir svolítið Íslendinga, sko, en yfirni, það hefur ekki með mig að gera, skilur, nú erum komin að stað svona að ég þarf ekki verið landsliðinu, fyrir mig, ég þurfti bara, það var bara hann hluta af mér, ekki verið landsliðinu, nú þarf ég þess ekki, en mér langar að það ógæslega mikið, langar að vera hluta af lifum, langar að vera með strákum, mér langar að, þú veist, hérna, vera fyrir þjóðina, mér langar að, þú veist, og ég ger allt til sem ég get, til sem ég sé í stakk búin til þess að vera það, sko, en það þýr ekki mun traðka liðsfélagi minn í Danmörku til að minnka spiltíman hans til þess að ég fá meiri spiltíma til þess að ég fá landsliðið mitt. Ef að mín vegferð þú svo að ég dettu landsliðinu út af því að spila minna, svo být. Gildi mín eru bara þannig að ég ætla að verða að minn fókust er bara þannig að mér er mikilvæg að vera betri, þú veist, manneskja heldur en að vera góð framhaldsmaður, sko. Já, einmitt. Og vera ekki svona tilfinningarlega bundin einhverju konsepti eins og það að vera í landsliðinu, já eða nei, og bara líður illa eða líður vel í kjálfarið. Þú veist, núna er ég bara, þú veist, ég er ekki landsliðinu, ég er með stuttár, þú veist, þetta var bæðið sem ég var bara, þetta er mín trademark, en samt er ég stærsta podcast landsins. Skilur, sjáðu þið núna. Winning, skilur, nei, þú veist, þetta er bara, þú veist, þannig að þú kemur þeim að saman, þá er þetta bara, þú veist, það skiptir þetta ekki máli, það er bara að vera með þín gild og fylgja með eftir og vondur gildin í falli, það er engin, ég ætla að sé engin með slæm gildi, ég ætla að rústa öllum og ætla að, þú veist, eyða í jörðinni, skilur, það er allir með sín gildi, en við fjarlægjumst bara okkar gildi og okkar tilgangsaldi með því að vera of trufluð af umhverfinu og því sem við eigum að vera, sko. Já, en þetta er náttúrulega, þú veist, það er samt svo mikilvægt að hafa eitthvað til að stefna eins og bara fyrir þig að þú veist, eins og þegar þú segir núna, þú ert orðin svona smá vitur eftir á og sérð bara hvað þetta þýttir raunverulega fyrir þig, en bara hvað þetta gaf örugglega lífinu mikla þýðingu fyrir þig sem bara ungur strákur að geta unnið að því að komast í landslið. Algjörlega var draumurinn, sko, þú veist, og en ég held þú getur alltaf snúið þessu, í rauninni er þetta spurning orkuna, hvaðan kemur orkan, hvaðan kemur powerið, þú getur bara snúið því eins og vilt, mitt drive þegar lítill
er bara, ég ætla að sanna þetta fyrir þeim, sko, skilur þú veist. Ég heyrði kennara að segja eins og hann verður aldrei neitt þessi, sem ég átti ekki að heyra. Og það gaf mér svona þig, mig, þegar voru að tala saman tveir kennarar og það mótaði mér svakalega mikið, sko. Og ég segi, hann verður aldrei neitt þessi, skilur þú. Og ég bara svona, ja, ok, býttu bara. Og þetta var svolítið dræfið mitt til að byrja með, sko. Kornaks en heimakefnin. Já, bara, já skilur, bara prove them wrong, sko, skilur. En svo er einni, þannig fyrir þau getur líka öðlast árangur, sko. Það er alveg klart, sko. En þau getur líka öðlast árangur með, bara, heyrðu, gerum það sama. Ég ætla að sanna þetta fyrir sjálfum mér. Svo ég núna, ég ætla að sanna nú fyrir sjálfum mér að ég get fyllt mínum gildum og orðið betri manneskja og þannig orðið góður í handbolta, betri handbolta, veist. Þannig fæ ég orku úr samfélaginu úr hjálpinn sem ég að gera utanvallar til þess að vera betri markmaður innanvallar, þú veist. Ég er núna bara sannlega að vera sjálfum mér með vinnu minni síðasta, veist, eina hálf árið, ekstrím síðasta hálf árið, skilurðu, að bara sannlega vera sjálfum mér að þetta er leið sem er hægt og maður á að fara. En þetta er ekkert, þú veist þannig að aflæra allt sem er búið að kenna þér, basically, hvað sem það er bara próf í skólanum, skilurðu. Fyrst að náður prófinu, það er eitt, svo þetta verður að bera saman hina líka, skilur við. En þú veist, þannig að við sem svo skoða heiminn bara út úr okkur ekki öllum öðrum, sko. Já, hefur þú séð Formula 1, Drive to Survive, þættina? Nei. Jæ, sko, þar ferð að sjá samkeppni um aðeins. Já. Og sko, sjúka við það er að samkeppnin liggur innan liðana. Já. Veist, ef Red Bull liðið, þeir eru með tvo gæja, þeir eru alls ekki að vinna saman, sko. Nei. Þeir eru bara, þeir eru, hvað segir maður, hérna, erkióvinnir inn á brautinni, sko. Já. Og það varst tala hérna markmaður og varamarkmaður, sko. Já, þannig að þetta ólík dræmsan, sko, þú veist, ég rauninni þetta sem eitthvað smá, þú veist, ef við tölum íþróttir, það verður þetta element að vera sem til staðar, en gagnvart mótherjunum. Skilur, ég get ekki verið bara, ó, frábæta guðurinn í hínliðinu sé að vera svona vel flottur, skilur, þú veist, það kemur bara á minnst, þetta er svona ákveð jafnvægst að vera þessu líka, sko, skilur. Þetta. Þannig að sportið fungerar út af þessum elementum sem á aldrei taka úr sportinu en ef þú ætti liðsítrót þú veist, þitt lið þá ætti þínu liði, skilur ef þú ætti einstaklisítrót og ert að keppa bara, þú veist það er hérna, þú veist, Björgi Karls eða bara hann að ná, þú veist, topp fyrstu tveimur, skilur, þá setur hann sér það markmið að og best sem bara við freysir, skilur, hann bara einnig bara vill að vinna hann eitthvað, hann sé bara að fá þetta hann bara býr til eitthvað sem haustum að sem bara til að keira sig áfram. Svo er hittir hann, þá er einhver að það er mikið, skilur þá er þetta ekki dýpar heldur en það bara veist, þetta er bara fyrir mig bensín og eldin sko, skilur, já. En þú veist, hún topp langi og ég veit að skilur, veist, eða hvernig það virka sko. Einmitt. Já, einmitt, og maður sér þetta eins og í hérna UFC sko, mikið, já, þú veist, að menn bara svona ég hata þig, ég ætla að fara inn í þetta búr til þess að berja þig, þú veist, ég er ekki að ég bara gerði út að ég fæ vettvang til þess að lemja þig, maður langar svo ógeðslega mikið að gera síðan eftir fæti bara eitthvað, hei, takk fyrir þetta maður og fylit sportmanship og eitthvað. Þetta er fegur með sporti líka, sko, þú veist, við þurfum að, og ég sé þetta, það lýst þið best í rauninni, svo ég tala maður, bara í bróðin, skilur, og það eru tveir bræður bara, húst, og ég ætla ekki að láta hann vinna mig, sko, það er alveg klárt, skilur, bara, svo bara vinnur einhverjum spil, þú bara, skilur, þú veist, en þú myndir aldrei traka hann, skilur, það er þessi balans sem þarf að finna, held í hjá þér, í öllu lífinu, sko, skilur, og ógíslegt að presentera þetta, skilur, í hérna, í öllu liðum, skilur. Já, og þar er samkeppnin svo ótrúlega grimm, sko. Já, nema, svo kemur landslíð, það er komið svo annan vettvang, sko. Já. En í fyrirtækjum, skilur, fyrirtækjumenning mætti vera meira svona, skilur, og veist, en það er sama goggun raunin þar, þú vilt einhvern veginn koma alltaf herra og herra og enginn er sáttur í sínu hlutverki, hvernig þú vilt alltaf þangt til að vera, nú veist, framgangstjóri og hvað þá, skilur, er það ekki betur heldur en að vera lagartarsmaður? Mm-hmm. Er það, skilur, já, er ekki bara betur að vera lagartarsmaður en að vera bara með eitthvað geggja podcasti og hafa bara hefi næs, já. Skilur. Sjá það alltaf lagamennina. Nákvæmlega, skilur, þú veist, þið bara, þú veist, hvað viljum við, skilur, og erum við, þú veist, ekki vera að berjast fyrir ykkur sem að þú kannski vilt ekki, skilur, bótum alveg því. Já, þetta eru góða pælingar, maður. Viljum við endið þetta á okkur við vorum endið þetta á jákvæða nótunum, en þú veist, er eitthvað svona ráð frá þér sem að þeir eru náttúrulega helviti mörg í bókinni? Já. Og þú listar niður þína rútinu, já. Og bjögga hökkurinn alveg frá að til lög. En er eitthvað svona fyrir fólk sem er að kulna svolítið eða er eitthvað þingar á sér en það vill vera kvíðnara en það óskaði sér? Já, ég svolítið bara tala kannski umirunni þig, skilur við. Nú getum við líka verið að tala hann, skilur, hana, skilur, er eitthvað í kringu þig sem að fara fjálp, skilur við. Já. Spottar það. Það er sem að ég vill
leggja líka meira ásla á í næsta skrefi, skilur við, hvernig hefur við náungi það, skilur við, við erum ekki of ég, egoið, sko, þannig við erum að fjarlægast það líka og þá erum aðeins að spjögla líka í hvernig liðinu, skilur við, líður hún vel, þessi leysum vandamálun og spottum vandamálun áður en að vera starra í honum, sko, skilur við, það þekki allir gaurana sem er kannski hefði hennir, get ég að prata saman þeirra bræði, skilur við, get ég gefa honum bókina mína, skilur við, get ég, þú veist, ég lesi henni fyrir mig, lesi henni fyrir aðra, get ég gefa ykkur bókina, get ég, veist, þannig að þetta er svolítið svona, við séum líka spá í náunganum, þú veist, hann sé líka sem ég lærði hvað mest í gegnum mitt ferli og að spjallaði fólk að það eru allir að djöflast með eitthvað. Það eru allir eitthvað meginn út af eitthvað. Skilur við? Þú veist, ef að gaurin er fúll þannig hotni, þú veist, það verður ekki fílbúki. Kannski var bara að gerast fyrir hann. Skilur við? Við höfum ekki humundu það. Ekki dæma það fyrir það. Skilur við? Það er svona gott að mér til að gengja á Facebook svona vídeo að þú veist, hann kom einn einhver slasaðan, massa slasaðan og sjúkað á skilur og læknir var bara ok, skilur og hann brjálaði læknir en læknir var að messa batn í gær sko, skilur, þú veist það fáið ekki nýð því, skilur veist, það eru allir einhvern út af ykkur og hættum bara að dæma hingað sko, skilur, reynir bara að hættu dæma alltaf, skilur já, ég veit ekki hvað svo allir að gera það best en maður lendir í ykkur og er illaður bláður og maður hugsar, þú veist, bara fólk vissi hvað ég var að díla við maður sem bara svona, betur en, þú veist, hvað er annað fólk að díla við þegar þú er góður akkurat, sko, þetta er bara, þú veist, hann er meðutundinu sjálfaði meðutundinu nángan, meðutundinu bara umhverið bara meiri meðutund, skilur við, séum bara að hugsa, skilur við, fáum vonandi var þetta fólk til að hugsa eitthvað eitthvað skilur við, þú veist, bergur eppilegum hugsa mikið eðla mikið hlutum ég var aldrei spá skilur við, ég bara, geðreitt, og fór hugsa það við þurfum bara að kveikja meðvitund gagnvart þeim hlutum sem að skipta okkur máli og ég held fólki í kringum okkur og við sjálfur skiptum okkur ansi miklu máli. Engin spurning. Án Filters eftir Björgvin Pál Gústafsson og Sölva Tryggvason, King Sölva Tryggvason, hann er flottur maður. Hann flottur, æðislur og án að segja þetta aldrei verðið í svona bók, annars mér datt með þessi í hug að skrifa bókina, hafa hann svona athyglisbrest bók. Það er bara endur að starfsnega villum bara púntar að komur og engi skilur neitt og bara reyna að fatta hvað það er, skilur en sem betur verið fekk ég sjálf með mér lítið þessa til þess að gera þetta vel og hann já, ég held að það hef verið skilsamt hjá þeir að fá einhvern til þess að ritstýra þessu er sko. Það ekki? Jó, ég held að hún er allan að vel sett upp og hérna góð lesning sko. Hún held mér alveg, ég tók hann reyndar í einni bunu sko. Það glemma að heyra það sé hægt já, ég, blessar, þetta er einmitt þægileg lesning og skemmtilega lesning líka Björgvin, ég er náttúrulega eftir að óska það til hamingi með þetta, þetta er virkilega, þú máttu vera mjög stoltur af þessu, en það er hjartað þetta í þessari bók sko. Hún er það sko, og líka það er eitthvað fegur við bókina sko, það er einna, formið er eitthvað fyrir okkur sem er nú í hlaðvarpi, er bók eitthvað sem að ég er uppgötu aftur núna, já. Þú veist, eins og hann sagði henni í sögum sem við gáði bókina, bara í dag við mér sko, og veist, þó að rúlustín hafi komið sko, fætt er í þamlega stíga sko. Nei. Þú var hlaðvarpið sem komið, Ég er samanlega, ég hérna ákvað ekki einhverju kasti sko, ég ákvað bara svona tók með þetta ákvörðunum daginn að dýlita Instagram, ekki, ekki þú veist ekki eyða aðgangur mínum, heldur bara svona herru, ég er að leita í þetta við bara fárlega tilöfni ég ætla bara aðeins að veist, taka það út úr vana lúpunni að klikka alltaf á íkonið sko og alveg ómeð þetta, þá er ég byrja að lesa ókvæslega mikið og ég var bara eitthvað að klára bók og hugsa bara af hverju er ég ekki að gera þetta maður, þetta er ekki þetta og sé bara svo, er það já maður, ég fyrir viku og eitthi ég einstak og það ég er gæðin sem er freka sko ég verður að fara að lesa meira en þarna kom þetta 100% náttúrulega ég gerði ekkert, ég var ekki með eitthvað að byrja að lesa meira, hvað, 10 blaðsjóru dag ég bara byrjaði að lesa þetta er sama með mig, ég hef ekkert mikið lesa með síkast fyrir en að ég fór að fer í þennan pakka að hrynja og leiðin út er oft bara gegnum bækur, gegnum að hlusta, gegnum að læra af öðrum og ég held einmitt sko Þetta er svo galiðirinu sem ég segi bókinni, readers are leaders skilur. Það er bara oft þeir sem að lesa mest vita mest og þegar þú færst sem ekki þekkingu á að læra af öðrum, þú getur líka lært af öðrum í kynum samtöl en þú lærir ekki mikið á lífið í kynum Instagram Getur líka lært af öðrum með því að skreita kökur Rétt Jófél, meistari Sjáttat Herra, já, sjáttat og Jófél maður Herra Björgun, við ætlum að slúta þessu hérna Takk hella fyrir að koma aftur til hamingi með bókina. Fæstu hún ekki bara allstæðar eða? Jú, bara allstæðar, ég er lítið mitt ekki, ég var daginn í dag og við erum bara alltaf. Já, þetta bara, þú veist, ég finnið þetta. Já. Það kemur óvart hvað ég finnið þetta. Herðu Björgvin, takk hérlega fyrir að koma. Takk fyrir mig.